Ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Hann númer 769 og hann haldinn 14. október 2020 og ég segi fund settan. Það eru 15 mál á dagskrá. Það hefur óskað eftir því að verði tekið hér mál sem fellur undir kosningi nefndir og ráð. Það er ósk frá M-lista, breytingi hjá fulltrúi þeirra í 2 nefndum bæjarins. Ég bið þá bæjarfulltrúa að rétta upp hönd sem að samþykki það að það verði tekið inn á dagskrána. Það eru allar hendur á lofti þannig að það fer inn á dagskrána og það verður þá mál númer 5. En annars dagskráin þannig, þá voru það orðið 16 mál, þannig dagskráin aðeins að hlaupa yfir þetta upphafi. Að þessu sinni bara 1 fundargerð frá bæjarráði að féll niður annar fundurinn. Það eru 3 fundargerðir frá nefndum að þessu sinni, það er fræðslunefnd, menningar- og nýsköpunarnefnd og í 3. lagi skipulagsnefnd. Svo er allt hitt, það er allt fundargerðir frá nefndum. Það eru 11 fundargerðir af þeirri gerð. En okkur ekkert að vanbúnaði og við hefjum opnum umræður í fundargerð bæjarráðs. Það var haldinn fjarfundur, þetta er allt fjarfundur sem eru til umræðu hér. En bæjarráð Mosfellsbæjar hélt fund 1. október síðastliðinn. Það var fundur númer 1760. Það voru 4 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Við ykkur að setja bara inn í spjallið og þegar einn búinn að biðja orðið, það er Stefán Ómar Jónsson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar, bæjarfulltrúi. Já, þakka þér fyrir, forseti. Það er 3. málið þarna, ég ætlaði bara að koma örstuttri bókun í sambandi við það og ef ég má lesa hana. Já, gjörðu svo vel. Eða öllu heldur fyrir ekki, ég ætla nú að reyna að halda þeirri reglu sem ég var að búa daginn að myndi senda hana bara senda hana á okkur. Ef þú vilt senda hana bara beint inn á spjallið og ég mun lesa hana bara þar. Þá er bara að senda hana til alla og sjá hana allir og síðan mun ég lesa hana. Ég best að halda þeirri reglu sem ég var að skapa hér í haust. Er hún komin? Nei. En ég skuli gefa orðið laust bara áfram hérna með þennan lið. Á meðan bókunin er að koma inn. Við getum hafið, ef einhver veit ræða máli sem slíkt. 3. mál, áskorun vegna fasteignaskatts, heitir það. Já, það getur vel að ég vilji það þegar ég er búinn að heyra þessa bókun. Já, svo er þetta að taka líka til máls þegar bókunin kemur. Settur hana Stefán Ómar inn í spjallið? Já. Það hlýtur að vera þá bara leiðin eða hvað? Hún birtist hjá mér hérna, sko. Ég er búinn að senda þér hann í pósti líka. Já. Sér einhver bókunina frá Stefáni Ómari? Ekki ég. Ertu með á Everyone? Settur á það sem heitir Everyone. Já. Þarna kemur hann. Hún er komin. Og Þóra senda hana hérna. Ég ætla þá að lesa upp þessa bókun. Hérna heyranda hljóði og hann geta allir séð hana líka. En bókun frá bæjarfulltrúa M-lista Stefán Ómari er svohljóðandi. Erindi félags atvinnurekanda sem hér er á dagskrá, þar sem skorað er á sveitarfélög að leggja sitt af mörkum til að létta undir með fyrirtækjum og lækka álagningarprósentu fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði, er af sama meiði og erindi samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins frá 16. júní 2020, þar sem ráðuneytið beindi þeim eindregnu tilmælum til sveitarfélagana að þau lækki álagningu fasteignaskatts milli gjaldáranna 2020 og 2021. Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar minnir í þessu sambandi á tillögu sína lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði sem hann lagði fram við afgreiðslu fjárhagsáætlunar Mosfellsbæjar fyrir árið 2020 sem ekki hlaut samþykki. Þetta er bókun frá bæjarfulltrúa M-lista og Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið þetta mál. Gjörðu svo vel, Haraldur.
Já, takk forseti, byrst afsökunar að ég skipti orðinu í 2 orð á chatinu, það var ekki meiningin. En sko bara varðandi þetta, þá vil ég fyrsta lagi taka það fram að fasteignaskattar af atvinnuhúsnæði voru lækkaðir í fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 og ég óska eftir því að það verði bókað. Í öðru lagi vorum við hér að ræða hér á óformlegum fundi fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 fyrir viku síðan, rúmur viku síðan, þar sem var að vera að fara yfir svona stöðuna í því. Og þá var svona stilt upp svona ákveðni hugmynd af fjárhagsáætlun og svona þeirri sýn, þeim raunveruleika sem blasir við sveitarfélögum vegna fjárhagsáætlanagerðar. Og í því sambandi var meðal annars rætt það að við svona myndum leyfa embættismannakerfinu að stilla upp drögum af fjárhagsáætlun með það fyrir augum að reyna að ramma hana inn í svona þau atriði sem við nefndum á þeim fundi. Að reyna að skila rekstrinu með þeim hætti að við þyrftum ekki að taka lán fyrir rekstrargjöldum eða launagjöldum. Það að segja að lántakan myndi þá fyrst og fremst snúast það að fjármagna einhverja framkvæmdir og svo svona afborganir á okkar lánum. Ég svona bara minni á þessa umræðu og finnst nú svona biðla til bæjarstjórnarmanna að leyfa þessu að eiga sér stað. Það kom líka fram þegar var að vera að leggja fram tekjuáætlun að það hefur orðið lítil hækkun á fasteignamati húsnæðis í Mosfellsbæ á milli áranna 2019 og 2020. Sú fasteigna matshækkun samsvarar sér nokkurn veginn þeirri verðlagshækkun sem hefur sér stað á tímabilinu. Þannig að ég svona bara minni á þessa umræðu og svona þau markmið sem við settum okkur. En ef þessi bókun á að standa þá óska ég eftir því að það verði bókað að fasteigna skattar fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði, álagningarprósentur álagningarhlutföll á atvinnuhúsnæði voru lækkuð í fjárhagsáætluninni fyrir árið 2020. Já, orðið laust málið, það enginn búinn að biðja orðið, það verið boðað bókun hér og hún verður lögð hér inn þegar að hún verður tilbúið, en orðið ennþá laust og Stefán Ómar hefur beðið orðið aftur, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti. Já, þetta er svona söguskýring tilbaka, virðulegi forseti, þessa tillögu sem ég flutti og ég minntist á hana í sumar þegar kom erindi frá sveitarstjórnarráðuneytinu og þess vegna minni ég á hana aftur núna. En ég minni líka á það að tillaga mín gekk lengra heldur en það sem að gerst var. En nóg það. Takk fyrir. Já. Það enginn á mælendaskrá þannig að umræðum málið sem slíkt lokið en ég að skrifa bókun á chatinu bara á að gera 2 orð. Gera stutt hlé hérna á meðan. Þú þarft ekki að gera hlé, ég búinn að þessu. Ertu búinn að setja bókun inn? Ég bara því. Já. Já. Það er 2A, það þarf að taka annað í burtu. Já. Efnislega sem bæjarstjóri talaði áðan og ég ætla að lesa þetta. Þetta er núna komið inn í spjallið þessi bókun, hún frá bæjarfulltrúum D.A.V.lista og svohljóðandi. Bæjarfulltrúar D.A.V.lista árétta að álagningarhlutföll
fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði voru lækkuð við gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2020. Hún fer inn í fundargerðina og forseti lítur þá á að umræðum og afgreiðslu þessa máls sé lokið í þessari fundargerð. Þarna voru 4 mál á dagskrá, ég gef orðið laust eitthvert af hinum 3. Nú, það kveður svo engin hljóð. Ég bara skrifaði hérna ávart inn í bókunina. Já, þarna kemur það, já. Nei, það kom aftur það. Má bæta við bókuna, orðið. En allavega, þú ert búin að biðja orðið, Haraldur Sverrisson, og ég gef þér orðið, gjör svo vel. Eitthvað af öðrum málum hana? Já, ég ætla að fá að tala eins mál númer 3, fjárhagsáætlun. Það er 2. Nei, fyrir ekki mál númer 2. Fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir árið 2020 til 2021. Þarna var lögð fram áætlun eignfæra fjárfestingar. Þetta eins og hefur svo sem verið undanfarin ár, gert ráð fyrir heilmiklum framkvæmdum hjá Mosfellsbæ á árinu 2021. Það gert ráð fyrir því að framkvæmdir verði milli 1900 og 2000 milljónir nettó, þar að segja þegar að búið að draga áætluð gatnagerðargjöld frá þetta brúttó þá rúmir 2,5 milljarður. Það slagar upp í þær framkvæmdir sem að áætlaðar voru og áætlaðar eru á árinu 2020 og þá skapast náttúrulega fyrst og fremst að því að sveitarfélagið stækkar hratt og því þarf að fjárfesta í innviðum. Stærsta einstaka framkvæmdum að sjálfsögðu bygging Helgafellsskóla, en það núna verið að byggja 1. og 2. áfanga skólans. Búið að taka í notkun 1. og 4. áfangan, sem kann nú að hljóma undarlega, en það var ákveðið að taka leikskólahlutann sem átti að vera 4. áfangi og byggja hann samhliða 1. áfanga, sem var mjög skynsamlega ákvörðun á sínum tíma. Nú er verið að byggja sem sagt 2. og 3. áfangan og þegar þeirri framkvæmd lokið þá er skólinn fullbyggður fyrir utan hugsanlegt íþróttahús sem kann að rísa við skólann síðar. Og þá er skólinn sem sagt orðinn fyrir alla árganga. Alla árganga er raun og veru frá 1 árs aldri og upp í, eða frá 1 til 2 ára aldri upp í lok grunnskóla. Og í þessa framkvæmd er áætlað 1250 milljónir á árinu 2021 og það raun og veru sú tala sem kemur fram í verksamningi framkvæmdina, en þessum áfanga á að ljúka næsta haust, þannig að það sé að taka þann hluta í notkun haustið 2021 og skólastarf verður þá í fullbyggðum skóla frá og með næsta hausti. Þetta er svona langstærsta framkvæmdin. Það er líka verið að halda áfram að gera varmaskóla til góða, gert ráð fyrir 65 milljónum í þá framkvæmd. Það er að segja að ljúka við viðgerðum á yngri deild, ytrabyrði og þaki sem hefur staðið núna yfir þetta ár og síðasta ár. Búið að eyða miklu fjármunum í viðhald og viðgerðir á þeim skólanum og undanförnu og það er vel. Það er líka verið að gera ráð fyrir 100 milljónum í íþróttamiðstöðvar og varma og þar ber líka hæst þakviðgerðir og slíkir hlutir sem og svona hlutir eins og tæki lagnakjallara og slíka hluti sem og svona almenn upplyfting á húsinu eins og búningsklefar og slíkt. Þannig að það er ýmsar framkvæmdir sem eru á döfinni. Við erum ekkert að slá af svona miðað við þessa áætlun, þessa dröga áætlun sem er náttúrulega hluti af fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir árið 2021. Miklar framkvæmdir í bæjarfélaginu. En munurinn er kannski sá fjárhagslegi raunveruleiki er sá að það er allt útlit fyrir það að það renni litlir fjármunir úr rekstri bæjarins upp í þessa
upp í þessar fjárfestingar á árinu 2021 vegna þess að ástandi í samfélaginu, efnahagslega ástandi í samfélaginu með þeim hætti að tekjur sveitarfélaga eru að dragast mjög verulega saman og á sama tíma launakostnaður að hækka verulega, vegna kjarasamninga. Þannig að eins og ég nefndi hér áðan að við þurfum sennilega, málun hér á undan, við þurfum sennilega að búa við það að taka megnið af þessum framkvæmdakostnaði að láni á árinu 2021 vegna þessar ástands. En ég vildi bara vekja athygli á því að þetta með þessum hætti, við erum búin að leggja hérna fram drög að áætlun einhverja fjárfestinga sem metnaðarfull og felur í sér miklar framkvæmdir eins og verið hefur undanfarin ár og sem nauðsynlegar eru í stækkandi bæjarfélagi. Já, næsta tekur til máls bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Þakka fyrir forseti. Ég kem undir sama lið. Þessi hluti þarna, ég á nú velta fyrir mér þarna einum punkti sem er þarna 396 milljónir í gatnagerð. Ég bara velta fyrir hvar þetta er af því það er ekki sérstaklega skilgreint hvar þetta er í bænum, en svo hérna vildi ég nú impra á einu því að þó að sé tengt kannski öðrum fundi sem á dagskrá þarna síðar, að þá vildi ég kannski impra bæjarstjóra þessi í raun og veru viðbrögð ríkisins sem kom fram á fundi Samtaka sveitarfélaga eða á höfuðborgarsvæðinu og varðar í raun og veru kannski aðeins mýkri svona samskipti þarna milli í ljósi þess að var orðað eitthvað þá leið að ríkið muni standa að baki sveitarfélögum. Telur bæjarstjóri eitthvað ljós við endan af gangunum þar í þessu beiðni sem að koma á sínu tíma frá sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu auki fjárframlög úr sjóði ríkisins? Já, það var beint spurningu til bæjarstjóra. Gefa þér orðið, Haraldur Sverrisson. Forseti, varðandi gatnagerðarkostnaði þá fylgdi með í þessari áætlun sundurliðun á þeim kostnaði. Sundurliðun á því hvað áætlað væri að fara í gatnaframkvæmdir á árinu 2021. Það er undir þessu máli. Stærstu liðirnir þar eru gatnaframkvæmdir í Helgafellshverfi upp á 60 milljónir. Áframhald varðandi Varmáræsi og fráveitunum upp á 65 milljónir. Yfirlagnir gatna upp á 45 milljónir, það er semst malbikun á götum. Viðgerðir í eldri hverfum upp á 40 milljónir. Rasttankur í Úlfarsfelli, lúkningin á honum upp á 145 milljónir. Gatnagerð í Leirvogstunguhverfi upp á 50 milljónir. Þannig að þetta eru svona stærstu leiðirnir sem kemur fram á þessu skjali sem fylgdi með þessari hverfi áætlun. Og svo eru fullt af öðrum smærri leiðum og samtals eru þetta í Maríett einhverjar 396 milljónir sem áætlað að fjárfesta í gatnakerfinu og gatnagerð sem nú víðtækt hugtak. Það er ekki bara götur, það er líka fráveita og stígar og alls konar svoleiðis hlutir. En nákvæmur er þetta á þessu skjali sem lagt var fram í bæjarráði þarna á þessum fundi. Hvað varðar aðkomu ríkisins, ég er nú ekki alveg með það á hreinu hvað nákvæmlega bæjarfulltrúi Sveinn Óskar er að vitna til, en það liggur fyrir yfirlýsing ríkisstjórnarinnar að leggja eitthvað stærra milli 3 og 4 milljarða til viðbótar inn í jöfnunarsjóð til þess að koma til móts við sveitarfélögin. Það er svona kannski 10% af því sem að við gerum ráð fyrir því að því sem að rekstur sveitarfélaga landinu muni versna á árinu 2020. Gert ráð fyrir því svona á bilinu 26 til 32 milljarðar verði versnandi afkoma sveitarfélaganna árið 2020 og annað eins árið 2021. Þannig að það er samtals einhverjir
50 milljarðar. Þetta svo sem allt óvissu háð. Minnst af þessum fjármunum mun koma Mosfellsbæ til góða og það kemur einhverja 460 milljóna króna framlag jöfnunarsjóð út af málefnum fatlaðra. Mosfellsbær mun fá einhverja hlutdeild í því og svo líka talað lán úr fasteignasjóði jöfnunarsjóðsins til þess að minnka tekjur, til þess að koma til móts við minnkandi tekjur og til þess að jafna tekjujöfnunarframlög og útgjaldajöfnunarframlög. Mosfellsbær fær einhver útgjaldajöfnunarframlög, þannig að við fáum einhvern smá part í því. Svo sé líka einhverju milljarður rúmur til að styrkja sveitarfélög sem að sameinast. Ég hef ekki heyrt neina áform það að Mosfellsbær sé að sameinast neinum, þannig að það eru vantilega framlög sem að fara fram hjá okkur. Þannig að þetta útspil ríkisstjórnarinnar er að mínu mati bara dropi í hafið af því sem að kemur í hlut sveitarfélaganna að bera samkvæmt þessu og það er ljóst að rekstur sveitarfélaga verður erfiður næstu árin og það er reyndar mín skoðun og í deilunum með fleirum að það sé samfélagslega betra að ríkið taki á sig minnst kosti hluta þessu höggi heldur en sveitarfélögin því að ríkið hefur mun betri möguleika varðandi sína skattstofna og önnur úrræði til þess að rétta sinn hlut fljótar heldur en sveitarfélögin sem hafa mjög þröngan tekjustofn og flatan þannig að og eru í mjög miklum fjárfestingum þannig að ef þetta verður svona þetta er það sem að mun ef ekkert meira kemur frá ríkinu til sveitarfélaganna þá er ljóst að rekstur sveitarfélaganna verður með þungur og erfiður næstu árin. Jafnvel næstu 5 árin myndi ég halda. Já, nú það er engin beðum orðið þetta mál fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. Þannig að jú, ásakið, það var að detta inn hérna nafn Anna Silja Guðnadóttir. Já, takk. Já, takk fyrir. Mér langar bara til þess að minnast á það, eins og bæjarstjóri ég ferði yfir, þá eru ekki teiknum það að ríkið ætla að koma sveitarfélögunum almennt til aðstoðar nema þessu litla leyti, segi ég, sem að hér hefur verið farið yfir og nefnt hefur verið dropi í hafið og ég er sammála því. Og mér finnst þetta mikið umhugsunarefni vegna þess að það sem að sveitarfélögin gera í þessu landi, það er að sinna nærþjónustu við íbúa og sinna grundvallar grunnþjónustu við samfélagið sem við byggjum. Og ef að ríkið kemur ekki með meiri fjármuni inn til þess að aðstoða sveitarfélögin, þá er eins og ríkið sé bara að afsala sér allri ábyrgð á nærþjónustu við íbúa landsins, skólaþjónustu, félagsþjónustu, og það er bara mikið umhugsunarefni og í því sambandi má nefna að það er eins og að ríkisvaldið á Íslandi hafi ekki litið til þess hvað ríkisstjórnir á Norðurlöndunum er að gera til þess að hjálpa sínum sveitarfélögum að standa vörð grunnþjónustu við íbúana í miður. Og ég geti svo sem tala upp ýmis atriði sem þar kom inn. Það til dæmis eru dæmi að ríkisvaldi bætir sveitarfélögum þann kostnað sem þau verða fyrir. Þetta er náðið. Þetta tala út. Hún bara hvarf. Já, hún fór bara á skjánum. Með einhverjum aðeins. Er ekki rétt að taka fundarhlé? Jó, það sýnist mér. Við skulum gera stutt fundarhlé þangað til við heimtum bæjarfulltrúann aftur. Það er komin. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður.
Já, takk fyrir. Já, sko, það sem ég var að segja að það eru ýmis dæmi það hvernig ríkisvaldið á Norðurlöndunum kemur til hjálpar sveitarfélagana til þess að standa vörð íbúa landanna. Og þess að þau náttúrulega veita, eins og ég sagði áðan, alla þessa grunnþjónustu og ég held að ég hafi dottið út þegar ég var að segja að til dæmis eru dæmi það að ríkisvaldið komi inn og greiðis sveitarfélögum þann kostnað sem þau verða fyrir, til dæmis þegar að voru lækkuð gjöld í leikskólum og frístund og þess háttar, vegna þess að fólk gat ekki nýtt sér þjónustuna vegna COVID-19. Þá kemur ríkisvaldið inn með peninga til þess að aðstoða sveitarfélögum við það því að kostnaðurinn hjá sveitarfélögum, hann heldur sér því fólk í vinnu og launum á þessum stöðum. Þetta er bara svona eitt dæmi. Og ég ætla ekki að fara neitt kannski lengra í þetta nema ég ætla bara að ítreka að það er bara áhyggjuefni ef að ríkisvaldið ætla sér að halda svona á spöðunum, þá verður það bara þannig eins og bæjarstjóri nefndi áðan að það tekur okkur miklu lengri tíma að ná viðspyrnu heldur en við ella hefðum. Og svo segi ég bara takk í bili. Já, orðið laust þetta mál, fjárhagsáætlunina. Það er engin, Kolbrún Þorsteinsdóttir vera liðum orðið, gjör svo vel, bæjarfulltrúi Kolbrún. Já, takk forseti. Bara að því að það er verið að leggja þessi drög voru lögð fyrir bæjarráð af þessari áætlun og þessar fyrirhuguðu fjárfestingar sem í A-hluta fyrir 21 og svo bæjarstjóri búin að segja að það náttúrulega fer mest fyrir Helgafellsskóla. En það sem ég eiginlega bara er sátt við að sjá að við séum að halda áfram eins og til dæmis bara með endurbætur á Varmárskóla upp á 65 milljónir og sem er stærsta svona talan varðandi endurbætur og við ætlum að ekkert að það verður að klára það sem ég vildi segja við erum að fara að halda áfram með Varmárskóla og ljúka þessum endurbótum sem þar eru og það finnst mér vera mjög mikilvægt að við höldum inni þessum skólum okkar varðandi endurbætur eins og við gerðum líka í gegnum bankahrunið, endalaust viðhald á stofnunum okkar þó að það hafi síðan komið í ljós að við þurfum að fara í stærri verkefni eins og þökin og síðan þökin á þakkið á íþróttamiðstöðinni og sem er þarna 100 milljónir þar inni og þannig að við erum, minnst það bara mjög jákvætt að við þó eins og ástandið er og við sjáum fram á erfiða tíma að við ætlum að halda áfram að passa upp á okkar stofnanir og það að þetta er náttúrulega mikil verkefni í að halda húsnæðinu við og svo kemur náttúrulega hitt sem er eins og við vitum öll mikilvægi þjónustunar sem að sveitarfélögin er að veita og þannig að ég vildi bara svona við erum búin að förum grundigt yfir þetta þegar við fáum frekar upplýsingar fjárhagsáætlunarvinnuna en það fyrsta sem við erum að sjá núna og það sem fór fyrir bæjarráð finnst mér bara vera bara gott og gott að við séum þá bara líka sammála það hverjar áherslurnar verða í þessari fjárhagsáætlunarvinnu. Takk. Já. Orðið laust mannamál málum 2 það er engin að mælendaskrá. Forseti lítur þá á að svoleiðis á að þessi lokið á þessum fundi. Það mun náttúrulega halda áfram. En þarna voru 2 önnur mál til viðbótar. Orðið laust þau. Það biður enginn orðið þannig að þá er umræðu lokið og við göngum til atkvæða með handauppréttingu. Þess að staðfesta þessa fundargerð bæjarráðs frá 1. október og 1460 bennar rétt upp hönd. Takk fyrir. Hún var staðfest með 9 atkvæðum. Ritarinn sér að setja þetta inn í spjallið. 9-0. Þá förum við í nefndirnar. Það er, eins og ég gat í upphafi 3 nefndir, fundargerð 3 nefndum. Við byrjum á fræðslunefnd, hélt fjarfund 7. október síðastliðinn. Þar voru 3 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Kolbrún.
Já, takk forseti. Mér langar aðeins bara að fara yfir þessi mál sem komið fyrir fræðslunefndina og það fyrsta málið er upplýsingar til fræðslunefndar vegna COVID-19 og það er kannski eins og bæjarfulltrúar að vita að þá hefur við ekki, hefur hún dálítið lamið á okkur veiran í okkar sveitarfélagi og eins og þið vitið þá náttúrulega þurft að loka Helgafellsskóla og Linda Óðungard, hún fór yfir stöðuna í sveitarfélaginu hjá okkur varðandi lokanir og það sem búið að vera sem sagt og gekk dálítið mikið á einmitt í þessari vikunni áður en fyrir fræðslunefnd þegar Helgafellsskóli lokaði og það voru að koma upp smitt eins og berast smitt inn í leikskólan okkar og þannig að við fengum bara ítarlegar upplýsingar þá stöðu. Þannig að það var mjög gott að allir nefndarmenn og allir fulltrúar skólanna fengu bara upplýsingar frá fyrstu hendi og en ég ger nú ráð fyrir að bæjarfulltrúar hafi kannski einhverjar spurningar til mín varðandi þetta, þannig ég ætla svo sem ekki að segja meira þetta, en ég ger ráð fyrir að sé einhverjar spurningar sem að fólk vil spyrja. Við skulum bara gefa orðið laust á fyrsta mál sem bæjarfulltrúi Kolbrún var að ræða. Upplýsingar til fræðslunefndar vegna COVID-19, eitthvað sem við taka til máls það mál. Jú, það Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Fyrsta mál. Já, takk fyrir. Ég þakka formanni nefndarinnar fyrir að ganga inn í umræðuna og innbrá þessu með COVID og það verið að þrengja að starfinu fyrir börnin og ég bara spurð hvaða úrræði á móti, hægt að koma með eitthvað annað, þarna eru væntanlega lokanir á einhverju þjónustu fyrir börn og annað slíkt og skólinn sé á opinn með einhverjum hætti en maður óttast alltaf þá sem eru félagslega veikir fyrir og stöðun þeirra hvernig hægt að koma á móti þegar til dæmis þrengt að í þessari þjónustu og hringja í krakkana eða hvað annað hægt? Ég spyr nú svona blákalt skilurðu vegna þess að það mjög flókið samspil á milli þess að takmarka þessa leiðir barnanna til þess að njóta samvista og líka það að geta hlusta á þau og þeirra mál og vandamál jafnvel og allt það. Það bara spurning, eitthvað í gangi til þess að svara þessu? Já, það var beint spurningu til þín Kolbrún, þannig ég ætla að gefa þér orðið. Já, bara bara fínar vangaveltur og það einmitt þetta sem við eigum að vera að skoða en í fyrstu þá vil ég segja að við höldum úti algjörlega hefðbundnu skólastarfi alls staðar sem að mögulegt og það hefur verið í öllum okkar skólum fyrir utan Helgafellsskóla í eina viku að þá eru skólarnir alveg opnir, grunnskólarnir okkar það hefur þurft að loka einstaka deildum inn í leikskólanum og ég held ég sé að fara rétt með að það hafi engin leikskóli alveg lokað nema kannski bara hluta til en mér finnst samt að ég þarf að hugsa þetta að það hafi ekki verið kannski mögulega hafi verið einn leikskóli hafi lokað en ég held samt ekki kannski mann bæjarstjóri það betur með mér en sem sagt grunnskólinn hann opinn, það algjörlega hefðbundið skólastarf en þessi krakkar sem að hafa til dæmis eins og í Helgafellsskóla þau hafa náttúrulega bara verið heima í sóttkví og þá náttúrulega lítið hægt að gera en ég veit að skólastjórinn og kennarar hafa verið í sambandi við fjölskyldurnar þegar nemendur fóru allir heim í sóttkví en síðan í dag þá eru félagsmiðstöðvarnar opnar eins og bólið við Lágafell og Varmaskóla þá eru félagsmiðstöðvarnar opnar og ég veit að það verið að hvetja krakka til að mæta þar eftir skóla sem að mér finnst vera mjög gott og það hafi verið haldin einhver og jafnvel krakkarnir koma saman og borða pizzur og svona eitthvað að ræða málin þannig að skólastarfið algjörlega óbreytt félagsmiðstöðvarnar eru opnar en fyrir öllur leyti hefur þetta gengið ótrúlega samt vel þrátt fyrir það að við höfum þurft að loka Helgafellsskóla í eina viku og einstaka deildum inn í leikskóla en
en ég held að mér finnst sko starfið mitt vera þannig að það er mjög mikill fókus að það að þið mitt að halda eins vel utan nemendur og mögulegt er. Ég vonandi að svara einhver. Ég sé að bæjarstjóri vill mögulega bæta einhverju við þetta. Já, hann næstur á Mellaská, Haraldur Sverrisson, bæjarfulltrúi og bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Haraldur? Já, takk, sko bara þess að bæta við þetta og reyndar áreita það sem kom bara í fræðslunefndar, sko að það er gengið út frá því að skólastarfi sé óbreytt. Það er munur á því sem er núna í gangi en var í vetur og vor og þá var skólanum skipt upp í tvennt. Nú hefur það ekki verið gert og útgangspunkturinn af yfirvöldum, sóttvarnayfirvöldum og menntamálayfirvöldum er sá að halda út í skólastarfi í lengstu lög og þannig hefur það verið hér. Það er svo að það sé ekki misskilningur um það, sko, hvað hefur lokað hér, sko, að hann þurfti að loka ýmsu, sko, í vor og vor og vetur þurfti að loka 2 leikskólum, annars var þurfti að loka þá Hlaðheimrum, hann lokaði hann reyndar í hálfa mánuð þá voru það reglurnar, leikskólinn Hlaðheimrar og svo lokaði Hulduberg líka í vor og svo þurfti að loka Huldubergi aftur núna í haust, þannig hann lokaði í viku, allur skólinn, Hulduberg og síðan voru einstaka bekkjardeildir og starfsmenn sem þurfti að loka eða senda heim. Það var 7. bekkur einmann rétt í eldri deildinni að hluta til, síðan kom upp smitt í Brúalandi og 4. bekkur sem er þar, hann var sendur í sóttkví ásamt starfsmönnum og hluti af, mann veit ekki hvaða bekkur það var í yngri deildinni í Varmárskóla. Þannig að það er ýmislegt sem hefur þurft að loka í skólakerfinu hjá okkur og reyndar á fleiri stöðum út af þessu en þá náttúrulega það þannig eins og Kolbrún nefndi að þá að fara nemendurnir í sóttkví og starfsmennir og þurfa bara að gæta þeim reglur sem sóttkví gilda, þar að þú mátt ekki umgangast aðra, sko. En þetta þýðir það líka að minnst annað foreldri þegar við með leikskólabörn og yngri börn að ræða í grunnskólum þá eru þau náttúrulega líka heima með börnin sín eðlilega á meðan. Þannig að auðvitað hefur þetta mjög víðtæk áhrif á samfélagið. En ég geri nú ráð fyrir því að þegar þessu linnir öllu saman að skólakerfið reyni með einhverjum hætti að bæta upp námslega sé þar sem að einstaka bekkjardeildir hafi orðið af en það er eitthvað sem verður bara skoðað þegar þessu öllu saman líkur, hvernig sem það nú verður. Já, Kolbrún Hafsteinsdóttir beðið morið, talaði í seinna skipti og hún var í áðan að svara spurningu þannig að hún orðið inn núna. Já, mér langar bara, takk forseti, mér langar bara einmitt að árétta það að einmitt eins og Haraldur bendur okkur á varðandi það hver svona áherslan hún er að halda skólunum eins mikið opnum og mögulegt einmitt til að koma í veg fyrir þann vanda sem að börn og unglingar sem einangrast heima þar getur blossað upp vandi eins og náttúrulega verður við að halda skólakerfinu gangandi og það finnst mér vera ég er alveg mér finnst það sjálfri vera einmitt mjög mikilvægt og börnin haldi sinni skólagöngu eins óslitin áfram eins og mögulegt og en auðvitað þetta er álag, það er álag á kennurum, þetta er framvarðar hópur og það er líka þeir eru kennarar að fara í sóttkví og það eru alls konar forföll og það er álag á þá kennara sem að halda áfram starfinu og kennslunni og en þannig að það er alveg þungur róður en ég finnst kennarahópurinn svona yfirleitt bara vera bara gríðarlega bara ákveðin í því líka að halda einmitt skólanum gangandi og bara hver dagur sem allt gengur vel sigur og ekki þurfa að loka. Já, það er nú í þessari þriðju bylgju, ég kannski líka þegar Haraldur fór yfir svona hina tvær en það er búið að vera svolítið þungt núna í þessari þriðju bylgju sem við vonum nú að fara niður aftur. Takk. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar fyrsta mál, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir forseti. Ég þakka þessa punkta og ábendingar og umræðu. Það
það gott að heyra það að til dæmis þegar verið þessar lokanir eiga sér stað að sé kennari sé í sambandi við fjölskylduna. Það fannst mér skipta miklu máli og skipti miklu máli. Og ég var bara að hugsa, fyrirfram til í skólanum viðbragðsáætlun. Það nú kannski einhver spurning sem einhver má svara því að það ansi langur tími síðan svona hlutir hafa komið upp á. Mjög sérstakir, þannig að ég vil pæla í því vegna þess að bara viðbragðsáætlun eins og formaður nefndarinnar nefndi þetta áðan að kennarar væri að hringja í foreldra og aðstandendur eða forráðamenn, hvort að það sé vegna þess að það einhver áætlun eða einhver svona aðferðafræði notuð þegar svona kemur upp á og varðandi þessa hættu sem að flestir að tala líka að börn detti úr skóla og flosni upp. Þessi hlutir eru mjög hættulega líka og svona vangaveltur hvort að því að við erum öll að gangi í gegnum þetta örugglega í fyrsta skipti og það með kennarana líka sem að eru reyndar að standa sig alveg frábærlega. Mér finnst skipta máli líka að hrósa þessu starfsfólki fyrir að standa vaktina alveg lón og dón í þessum heilmikla faraldri. En ég þakka fyrir þessu svör en vildi bara aðeins innbrá þessu með hvort þessi fyrirfram til einhver viðbragðsáætlun. Já, það spurti viðbragðsáætlun, hver vill svara, Kolbrún eða bæjarstjóri? Það viðbragðsáætlun í skólum. Ég veit allavega að kennurum er uppálagt með það að hafa tilbúið eitthvert plan hver og einn kennari og það vantarlega þá plan skólans, allavega eins og ég þekki til að til dæmis ef að kennari veikist og þarf að fara burtu í viku og hálfa mánuð eða að það sé til einhver svona pakki eins og fyrir unglingadeildina varðandi kennsluefni og það setja að senda það út og þannig að ég held að langflestir skólarnir og kannski að Haraldur getur kannski sagt okkur það eða við getum bara afla okkur upplýsingum það seinna meir hvort það sé einhver og mér finnst það mjög líklegt að langflestir skólarnir séu komnir með það plan að ef að kennari veikist eða heill árgangur þarf að fara í sóttkví eitthvað slíkt að það sé til áætlun því ég held að við höfum lært þetta því í vor þegar við vorum með nemendur meira og minna heima eða skert skólastarf að það hafi verið þessi búin til pakki einmitt til að bregðast við því að ef að kemur til lokunar í lengri tíma að það sé til einhver áætlun það sem hægt sé að senda heim þá einmitt í gegnum tölvur og hafa þá samband við nemendur með þeim hætti. Mér finnst það mjög líklegt, ég get ekki staðfesta en ég geti alveg aflað mér upplýsingum það en ég held að mér finnst það mjög líklegt að svo sé. Ég get ekki staðvist akkurat núna. Ég get bara svara fyrir því sem ég þekki best sjálf. Já, Haraldur Sverrisson, þú varst búin að biðja orðið, gjörðu svo vel. Já, ég ætla bara að bregðast við þessari spurningu, Setti það hérna inn á chatið þess að baði ég orðið. Skólarnir, ég veit þess að skólarnir hafa alls konar áætlanir alls konar hluti. Hvað varðar sína starfsemi og það veit svo til að við hér í Mosfellsbæ erum búin að vera að lyfta grettistaki í því að bæta tæknibúna skólana með fartöluvæðingu, netvæðingu og taka upp vinnubrögð hvað varðar svona fjarkennslu og annað slíkt þannig að við erum sem betur fyrir miklu betur í stakk búin til að taka á við svona hluti núna heldur en fyrir einhverjum árum síðan. Hins vegar þessi faraldur og þessi veira og afleiðingar hennar algjörlega óútreiknanlegar. Við vitum ekki hvað bíður okkar á morgun, jafnvel seinnipartinn. Þannig að það örugglega engar áætlanir sem viðbragðsáætlanir eða neyðaráætlanir eða neitt sem slíkt sem tekur algjörlega á því hvað á að gera í hverju tilfelli. Þannig að það verður svolítið að taka á því eins og það gerist. Það með Helgavík skóla þá
þá komum bara fyrirmæli það frá rækningateyminu að allir nemendur og allir starfsmenn skyldu fara í sóttkví. Og það þýðir náttúrulega það má enginn fara út frá heimili sínu. Og það var náttúrulega erfitt vik að þegar allir starfsmenn skóla sér í sóttkví að þá minnst erfiðari vik heldur en það var aðgang að sínum tölvum eða öllu hendur sínum gagnagrunnum og öðru slíku heima frá sér eða í skólanum sko. Þannig að þetta svona, það þarf að taka á hverju einu atviki held ég eins og það kemur fyrir. Það öðruvísi til dæmis að hluti bekkjardeildar eða einn bekkur fer sko, þá auðveldara fyrir aðra hlaup í skarðið og taka á því og bæta þeim þá upp sko þau fara á misvið, en eins og ég nefndi áðan, til dæmis að þegar einn grunnskóli loka bara í heild sinni í heila viku, þá þarf hann með einhverjum hægt að taka á því í framhaldinu og það sem ég nefndi hér áðan, en það eru til alls konar áætlanir hitt og þetta í skólunum og búið skipuleggja allt eins mikið held ég og hægt en það er aldrei við allir séð því miður. Þessi faraldur bara þannig og svo ódregnarlegur að við vitum ekki hvað bíður okkar handa við horni sko. Já, það nú eitthvað orðið en ég held að verðum að setja punkti hér vegna þess að bæjarvöldurinn er búin að tala tvisvar og tvisvar svara spurningum. Það er að setja inn á spjallið þá Kolbrún ef eitthvað sem vilji koma til skila. Forseti lítur svo á að umræðan sé lokið fyrsta mál. Þarna voru 2 önnur mál, ég gef orðið laust þau áður við afgreiðum fundargerðina. Þetta var sem sagt mál nummer 2 og mál nummer 3 sem við ekki rætt. Það biður enginn orðið þessi mál, þá umræðan lokið. Jú. Það byrjuðu við, það ekki. Það er bara hvað á ég. Já, þarna kom orðið, já. Lovísa, má vera undan. Já, Lovísa, já, þú ert ekki komin inn hérna hjá mér, í mitt bókhald. Nei, ég er að senda Þóru prívat, það gengur ekki. Sjónamunur og millingar, það skiptir ekki öllu máli. Lovísa má vera undan, allt er góð. Lovísa, gjörðu svo vel, Lovísa, Jónsdóttir. Lítið hérna, fyrirgefiði. Hérna þar eitt varðandi, já, nú er ég mun eftir, ég ætla allan að fá hérna þar aðeins varðandi mál 2-3. Það er varðandi menntastefnuna, endurskoðun á menntastefnu. Mér langaði að spyrja að nú höfum við verið að halda íbúafundi í öllum stefnum þegar við erum að vinna stefnur. Það er sem sagt fyrir aldraða, fatlaða, í umhverfismálum og í menningarmálum. Hér sé ég að það er verið að fara, allavega virðist vera að það sé verið að fara svolítið aðra leið, en samt á að tala sagt hérna í þessum drögum lagði áherslu á ná fram viðhorfum hugmyndum eftirfarandi hagaðila. Þar að meðtalið eru foreldra, forsjárala, íbúa og kjörinna fulltrúa. Verður þetta gert í formi íbúafundar, svipað eins og hefur verið haldið önnur í öðrum stefnum? Ég myndi segja að væri afskaplega mikilvægt að allir íbúar og foreldrar hafi sömu möguleikana að koma á borðinu eins og í þessu mikilvæga málefni sem hluti peninga sveitarfélagsins fer í. Þannig að ég leta duga. Ég líta þetta á þessi spurningu beint til formann fræðslunefndar, þannig það er réttast að hann svari núna. Kolbrún, gjör svo vel. Já, einmitt, mér langaði einmitt að, já takk, forseti, mér langaði einmitt að að ræða þessa endurskoðun skólastefnun okkar sem við ætlum að kalla núna menntastefnu Mosfellsbæjar, sem ég finnst vera mjög gott heiti og þarna liggja fyrir svona drauga verklagi sem við ætlum að fara eftir og við viljum byrja því að nefna að við erum einmitt búin að vera að ljúka við gerð nokkura stefna núna undanfarið og við erum orðin ansi sjóuð í því að jafnvel á tímum COVID að vinna áfram með okkar stefnur. Og við vitum það líka öll að við gerð svona stefna þá þurfa margir að koma að borðinu. Og okkur finnst að þeir fulltrúar sem eru tilnefndir þarna, ég sagt í glærunum, fulltrúar frá skóla og leikskóla og alls konar fulltrúar frá
ýmsir fulltrúar sem munu verða einhvers konar stýrihópur sem að mun taka halda utan um verkefnið ásamt verkefnastjóra en að sjálfsögðu verða haldnir íbúafundir og alveg svo var gert með þegar stefnan var fyrst ég man ekki alveg ártölin en hún orðin komin til ára sinna núna stefnan í allavega var 10 ára gömul og þá var einmitt haldinn fundur með foreldrum niðri í eldri deild Varmaskóla og það náttúrulega alveg öruggt að hvað þessa stefnu varðar sem mér finnst einmitt vera mjög mikilvæg og eins og segir Lovísa að mesta fé sveitarfélagsins fer í skólan okkar að þá að sjálfsögðu þá verður haldinn íbúafundur og allir hagaðilar munu koma að. En þeir sem eru tilnefndir þarna bara svona ákveðin stýrihópur sem mun halda utan um verkefnið ásamt verkefnastjóra en svo verða haldnir íbúafundir með þeim sem með foreldrum og íbúum sem að málið varða. Alveg svo að gert með stefnur í málefnum fatlaðra sem mér fannst heppnast mjög vel og það var alltaf frábært að vera þegar við vorum að vinna stefnu að málefnum eldri borgara sem var haldinn í framhaldsskólanum. En bara vonandi að það verði að lagast ástandi hjá okkur þannig við getum heist í einhver staðar og farið og unnið svona stefnu sem er miklu meira gaman heldur en að gera það með rafrænum hætti. En ég legg samt áherslu á það að ef við verðum að gera það með rafrænum hætti þá náttúrulega gerum við það af því að þessa stefnu þarf að vinna áfram. Og við munum, og bara svarið já, Lovísa, við munum halda íbúafundi. Og það svar komið en Anna Sigríður Guðnadóttir, þú ert næsta mældarskrá, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi. Já, takk fyrir. Ég ætla að ræða þetta sama. Formaður fræðslunemndar er búin að svara því að það verði haldnir íbúafundir, og það er gott og mér léttir mikið við að heyra það, af því mér finnst þetta plagg sem liggur þarna undir, mér finnst þetta fullgróft, mér finnst hvað ég að segja, mér finnst vantat aldrei svona kjöt á beinin og þá er ég að tala varðandi áætlun, ákvaða sem sagt, þetta er mjög gróf tímaáætlun, þetta er 1 ár og það eru engar vörður inni, sem sagt, hvenær á hvaða tímabil ætlum við að vera búin að þessu, á hvaða tímabil ætlum við að vera búin að hinu. Mér finnst þetta aldrei svona óljóst og til dæmis þá hnauti þetta að þarna sem sagt er talað það þá talað við hagaðila en það er ekkert það, hvernig ætlum við að kalla þetta fólk á borðinu og ég myndi gjarna vilja sem fyrst fá nánari útlistun á því hvernig hugsunin að vinna þetta. Þó ég sé alveg sannfærð það að hér segir formaður fræðslunemndar sagt og rétt frá að vera haldinn íbúafundur, þá finnst mér bara vant eitthvað plagg fyrir okkur til þess að hafa við höndina. Og svo langar mig líka, og ég tek undir það að það er mjög mikilvægt. Það er mjög mikilvægt að endurskoða ég man ekki hvort hún heitir fræðslustefna eða skólastefna núna, en fínt orð menntastefna, að það er orðið mjög mikilvægt að einmitt að rýna hana og breyta því sem að breyta þarf og allt það. Og svo langar mig aðeins til þess að nefna þennan þetta teymi endurskoðun menntastefnu. Þarna er örugglega, og ég líka aftur segi, ég er alveg viss þarna er valinn maður í hverju rúmi, þó kom ekkert fram hverju það eru, og það er ég alveg viss að þarna hefur verið vel valið í hópinn, en ég sakna þess kannski dálítið að þarna inn í verkefnahópnum sjálfum að það skuli ekki vera foreldrafulltrúa. Fulltrúar foreldra. Skiljiði, formaður foreldrafélags eða hvað heitir þetta, SAMOS, er það ekki apparat sem er svona samstarfsverkefni skólana? Ég hefði viljað sjá þannig fulltrúa inn í verkefnastjórnunar hópnum sjálfum, bara svona hugmynd, en frábært að þetta er að fara af stað og ég myndi bara gjarna vilja fá sem fyrst nánari útlistun á hvernig verkefni á að vinnast. Takk. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið þriðja mál sem heitir Menntastefna Mosfellsbæjar. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, þakka fyrir forseti. Ég tek undir orð
Önnu Sigríðar hérna, það sem nefnir að fulltrúi Sammós ætti eiginlega að eiga sæti þarna. Þetta er samtök sem eiga sér stoð í grunnskólalögum sem samtök foreldra grunnskólabarna í Mosfellsbæ og þar var ekki bara þessi réttur heldur líka þá fengi þessi í raun og veru þessi hópur meira vægi og það kæmi hugsanlega meira inn af ábendingum foreldramegin frá og jafnvel reynsla með og ég held að það eigi að nýta tækifærið og hafa þessi samtök einhvern veginn með í þessu starfi. Tek því undir það. Já, Haraldur Sverrisson hér að mælda sko. Gjörðu svo vel, Haraldur Sverrisson. Já, Þorsteinn, varstu bara svo hiss í röddina að ég ekki tala? Já, sko, í mínum huga sko, það mikið fagnaðarefni að við erum að fara af stað með því að endurskoða skólastefnuna sem nú á að heita menntastefna, enda hún orðin 10 ára gömul. Það stendur reyndar í málefnasamningi sjálfstæðismanna og vinstri græna að það skuli gert á kjörtímabilinu. Mér finnst mér kannski aðeins að koma fram og sér sko í svona skipulagningunni. Það verið að starta þessu verkefni núna með svona drögum af verkefnalýsingu síðan stendur til að ráða verkefnastjóra og ég vissum að þetta verður örugglega nánast að hvernig einasta fundi fræðslunefndar núna næsta árið að ræða alls konar vörður og hluti í þessu verkefni og hverjir eigi að koma því og svo framins. Aðalatriðið það að þessi unnið á lýðræðislegan hátt. Við höfum búið okkur til finnst mér ákveðna þekkingu og ákveðið verklag við okkar stefnumótun. Við erum náttúrulega búin að móta stefnu bæjarins, endurskoðum hana líka í lok síðasta kjörtímabils, mótuðum okkur framtíðarsýn og áherslur og styrktum gildin okkar sem hafa reynst okkur vel og þessi heildarstefna náttúrulega leiðarljós allra annarra stefna en menntastefna sem hún muni heita, hún mjög mikilvæg og því að þetta er skal ég segja, náttúrulega stærsti fjárfrekasti málaflokkurinn og flesta starfsfólkið og snertir mest öllu öðru ólöstu flesta íbúa með einum öðrum hætti. Þannig það er mikilvægt að vel takist til og mér sýnist sko að þegar að þessari stefnu vinnum við þessara stefnu lokið og vinnum við aðalskipulagsstefnumótunina sem líka er í gangi, að þá verðum við bara búin að endurskoða allar stefnur bæjarins. Bara ég man ekki eftir einhvern einni í bili sem við höfum eftir að gera. Það kann nú að vera með mismunni því. Þannig að það er gott og ég er alveg viss það að þetta verkefni mun heppnast vel og við beitum okkar einhver aðferði með því sem að við höfum komið okkur upp og í samræmi okkar lýðræðisstefnu, ræðum við íbúa, ræðum við hagaðila og styljum engar útundan því og allra síst foreldrafélög sem þurfum alltaf sjálfsögðu að koma að því verkefni. Það er einn að mælda sko þetta mál, Stefán Ómar. Það er fulltrúi, gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti, bara örstutt í þessu sambandi. Fagnum því bara að það skuli vera hafin vinna við endurskoðun á skólastefnunni sem á að heita menntastefna. Allt í góðu með það og tek bara undir það sem búið að koma fram að það verður bara munað eftir því og hugað því að foreldrasamfélagi fái aðgang að þessu að sjálfsögðu bara, þú veist, það bara liggur svo algjörlega í augum uppi og gott ef það eiga bara ekki lögvarða aðkomu að þessu en það er nú annað mál. En bara fagna þessu, þetta sé komið fram og vonandi bara tekst vel til. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Kolbrún, þú varst að biðja orðið þriðja málið ekki? Já, ég sá að ég var búin að biðja orðið nokkuð sinnum og ég sendi alltaf bara á einn aðila. Já. En það var ekki hans í stjórnarfundinum, en
Já, algjörlega varðandi málnúmer, varðandi menntastefnuna að sko, við erum ekki eins og búin að ráða verkefnastjóra. Við erum bara, þetta eru algjörlega fyrstu drög. Ég mjög bjartsýn með þessa vinnu vegna þess að alveg svo bæjarstjóri sagði við erum búin að vinna mjög margar stefnur og einmitt sem eru svona byggðar á gildum okkar bæjarins og aðkoma fólks hjálpa okkur algjörlega mun fólk koma að þessu en þetta eru bein, það er ekkert kjöt komið þarna talandi vandi kjöt og beini, þá eru þetta bara beinin sem þetta eru bara drög sem við erum að leggja fram, þetta er beinagrindin af verkefninu, hún er svona og svo þurfum við algjörlega að fylla inn í þetta og þannig að við bara, þetta er mjög mikil ástríða mín er alveg þarna og ég bara mjög stressað að þurfi ekki að geta ekki sjálf fengið að taka þátt í þessari vinnu öðru sem að ég siti í nefndinni og fái upplýsingar frá vinnuhópnum inn á nefndarfund og mér finnst þetta af öllum öðrum stefnum ólæstuðum og öllum þessum mikilvæga stefnum sem við að vinna, þá finnst mér þessi stefna náttúrulega vera eins og langmikilvægasta, hún varðar mjög marga en þetta eru bara fyrstu drög, þetta er bara uppbygging, svona ætlum við mögulega að vinna þetta og skólarnir og þarna bara sérkafli hag aðila í skólastarfi og það stendur lögð áhersla á að ná fram viðhorfi með hugmyndum eftirfarandi aðila, það er starfsfólk, skóla og frístundar, barna í leik- og grunnskólum, raddir barna munu heyrast eins og gerði með skólastefnuna 2010, það var ótrúlega vel unnin og metnaðarfull stefna. Þarna koma foreldrar eða forsjáraðilar og svo íbúar og kjörnir fulltrúar. Þannig að þetta er svona þessa hópur en það verður stýrihópurinn verður fólk sem að kannski hefur kannski getur sagt svona innan gæsalappa svona fagaðilar sem mun stýra þessu verkefni áfram ásamt verkefnastjóra og síðan verður farið inn í alla þessa hópa sem að eiga rödd inn í þessari stefnu. Og aldeilis foreldrar, þetta varðar börnin í bænum. Þannig að þetta er bara það sem ég vildi svara varðandi rauninni þessa beinagrind sem verður að leggja fram. Það er ekki komið meira kjöt á hann ennþá, en þetta mun koma reglulega fyrir bæjarstjórn á næsta ári og jafnvel náttúrulega við sem munum koma fá að taka frekari þátt í myndun þessara stefnu, eða mótun stefnunar. Takk. Já, það verður spennandi að fylgjast með þessari framvindu, þessari merkilegu stefnu. Forseti lítur svo á að það sé umræða sem lokið við þetta mál að sinni, en það er nú þegar við beðum orðið mál með 2 sem að í fundargerð sem að heitir tölulegar upplýsingar fræðslusvið 2020, það er Lósa Jónsdóttir, þú varst búin að biðja orðið þar. Gjörðu svo vel, Lósa. Takk fyrir. Afsakið ruglið á númeraröðinni. Ég bara ruglaðist eitthvað hefur að horfa á þetta áðan. Ég er með spurningu varðandi, það er tölulegar upplýsingar sem fylgja með fjölda leikskólabarna. Og svo mikið sem á blaðsíðu 3, þar er verið að fara yfir þessar draunpláss í leikskólum og þessa áætluðu fjölgun sem virðist vera í plássum á milli ára. Nú er ég að horfa á árið 2020-2021. Þá sé ég að það er verið að fjölga plássum á Höfðabergi 23 pláss. Það er svona stendur meira minna í stað á öðrum stöðum. Svo verður gríðarleg fjölgun næsta ár þar á milli. Þar verður bæði fjölgun á Höfðabergi og svo Helgafellsskóla og svo nýr leikskóli. Kannski fyrsta lagi þessi útskýringu á auknum fjölda plássa á Höfðabergi, er það þá vegna þess að það er verið að gera ráð fyrir að það á næsta ári verði öll grunnskólabörn farin af Höfðabergi og Höfðaberg bara orðið leikskóli og stendur þá til að stækka Höfðaberg milli ára
20-22, það eitthvað sem er svona í framtíðarplönum þó að það sé kannski ekki árið endilega ákveðið, ég veit ekki. Og hvar stendur til, svona, hvar eru hugmyndir að byggja nýjan leikskóla frá og með 22? Já. Hver vill taka boltan? Já, hver vill svara þessu? Ég var nú að spája hvort að bæjarstjóri myndi ekki svara þessu með leikskólan og byggingu hans, en er það ekki bæjarstjóri? Ég get alveg farið aðeins yfir þetta. Gjörðu svo, Halldór. Já, sko, það voru nokkrar spurningar, annars vegar Höfðaberg. Já, það er þannig að rými hefur skapast á nýju í aðalbyggingu í orða þannig Lágafellsskóla fyrir það að hýsa öll árganga grunnskólans þar. Það er bara vegna þess að börnum hefur verið að fara að fækka það, hefur farið fækkandi þar undanfarin ár. Þetta gengur svona í bylgjum eins og við þekkjum, sko, svona eftir aldri hverfana og nú fækka börnum í vesturhluta hverfisins, bæjarins og þar að leiðandi í Lágafellsskóla, þannig að það er með mjög auðveldum og góðum hætti að koma öllum grunnskólabörnunum fyrir þar og þar með losnar plássa á Höfðabergi og það er þá meiningin að það verði einvörðungur leikskóli og þar er þá hægt að bæta við þessum plássum og leið að halda áfram að byggja upp Hulduberg sem ungbarnaskóla eins og við erum að gera með Hlíð. Það er engin áform sérstökum að stækka Höfðaberg en það er þar en það held ég að það væri ekkert endilega skynsamlegt sko fyrir en þá að uppbygging hefst í Blikastaðalandi. Upphaflega átti þessi Höfðabergsskóli, hann er byggður sem færanlegur skóli, það er hægt að taka hann upp og fara með hann annað. Upphaflega átti að fara með hann upp í Helgafell og hafa hann þar en sem svona bráðabirgðaskóla en það var hægt við það bara einfaldlega vegna þess að uppbyggingin í Helgafelli var svo hröð og það tók því ekki, að fara bara strax í byggingu varanleg skóla þar sem við erum að ljúka við á næsta haust. Og síðan er þá verkefnið að byggja nýjan leikskóla í Helgafelli og okkur sýnist að haustið 2023, það er sett 3 ár, þá sé orðið þörf á nýjum leikskóla þar og við eigum þar lóð fyrir leikskóla. Og það er núna í undirbúningi á framkvæmdastjórum fræðslusviðs og framkvæmdastjórum umhverfisins að koma með minnisblað inn í bæjarráð og ég ger ráð fyrir það komum bara á allar næstu fundum þar sem það er aðeins tafið það núna því það er mikið að gera í að glampa saman fjársállun en það sem er svona fara þessu leitu bæjarráð að formlega setja það verkefni í gang að undirbúa byggingu nýs leikskóla í Helgafellshverfi og ástæðan fyrir því að það er að fjölga börnunum, leikskólabörnum í Helgafellsskóla næsta hausti sú að þá flytjast, við erum að nota hluta af leikskóladeildinni undir grunnskólabörnin og þá tökum við notkun grunnskólan allan og þá varum við leið hægt að taka allan leikskólahlutan undir leikskólabörn. En það losna bæði pláss á Höfðabergi núna á næsta ári og svo næsta haust í Helgafellsskóla til að taka við leikskólabörnum og svo þurfum við nýjan leikskóla líklegast haustið 2023 til þess að fullnægja eftirspurn og geta veitt góða þjónustu og haldi og staði við fyrir okkar að líka öll börn 12 mánaða eldri eigi kost á leikskólavist. Þannig að þetta er svona gróft séð planið. Orðið er laust þetta mál. Og það er engin hvað sér hljóðs það og þá erum við búin að ræða öll málin í fræðslunefndinni þessu sinni, þessi 3 og umröðum er þá lokið og þá er okkur ekkert að vanbúna að greiða atkvæði fundargerðina í heilsinni eins og einstök mál bera með sér og ég bið þá bæjarfulltrúa upp hönd sem að staðfesta hana. Þetta var alveg ótvíræð úrslit 9-0. Þá förum við í næstu nefnd, það er menningar- og nýsköpunarnefnd. Það eru reynda bara 2 mál
á dagskrá. Áður en að ég gef orðalaust þá vek ég athygli á máli númer 1 sem heitir hérna í fundargerðinni endurskoða menningarstefnu Mosfellsbæjar. Niðurstaða nefndarinnar, menningar- og nýsköpunarnefndar, var svohljóðandi, samþykkt með öllum greiddum atkvæðum að vísa menningarstefnu Mosfellsbæjar 2020, þetta nú eitthvað brogað með ártölin hana, til afgreiðslu bæjarstjórnar og ég lít svo á þá að það sé hreinlegast að bæjarstjórn greiði atkvæði stefnuna hér á eftir þegar búið að ræða þennan lið. Því þetta við erum búin að tala um stefnur og þetta eina af þessum stefnum, heildarstefnum, sem hin opinbera stefna bæjarins. Hún hefur fengið brautargengi í menningar- og nýsköpunarnefnd og nú er komið til kasta bæjarstjórnar. En ég ætla bara að gefa orðalaust. Það voru 2 mál á dagskrá og orðalaust. Og þetta býðið spenntur með spjallinu, það enginn sem búinn að kenna sig. Jú, Lovísa Jónsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Lovísa, bæjarfulltrúi. Ég hlaup í mál 3.2, það í lagi? Já, við getum alveg tekið það hérna, það svolítið skilt náttúrulega, það aðgerðar. Já, sko ég bara velta. Það sem ég að velta fyrir mér þetta að sko við fáum aðgerðar áætlun og upplýsingar að fela forstöðumanni að vinna úr hugmyndum og ábendingum en við fáum ekkert sko, þú veist, við fáum ekkert meira, sko, hverjar eru hugmyndirnar, hvað verið að, hver var niðurstaðan í þessum lið, þú veist, þessi fundargerðin hvað þannig lið segir mér ekki neitt. Einhver á fundunum sem getur upplýst mig. Ég ætla nú að biðja formulega orðið hérna. Já, ég setti hérna sjálf mynd bara til að bregðast við, sko. Ég lít þannig á að sem sagt annars vegar þetta stefnan sem svart á hvítu, búin að setja hann upp og það það sem við greiðum atkvæðum eftir. Svo útfærslan og ég skil þannig niðurstöðu nefndarinnar, það hafi verið umræður en forstöðumanni menningarmála var falið að vinna úr þeim hugmyndum og leggja fram drög að framkvæmdaáætlun, hvernig á svo að útfæra og hvenær og ég þá lít svo á að það komi þá aftur inn á borð nefndarinnar þegar hann búinn að vinna úr þeim hugmyndaflæði sem var á fundinum en ekki verið talin ástæða til þess að birta það neitt frekar á þessum fundi, þannig skil ég það en bæjarfulltrúi Lovísa var sem sagt að ræða annað mál, því að mál með 2 og það best að við höldum áfram með það ef einhver vill ræða það sérstaklega. Svo ekki, þá umræðum lokið það. En það fyrsta málið. Ég vil gefa, ef einhver vill ræða það, þá erum við göngum til atkvæða stefnuna. Þá það sjálfst og það komið hér einn bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, þú beðið orðið mál nummer 1. Gjörðu svo vel. Já, þakka fyrir forseti. Og það sem mér finnst nú vanta í svona menningarstefnu almennt að það hvað kostar þetta allt saman. Það eins og það sé aukaatriði. Það eru hástemmdar yfirlýsingar hérna í þessu skjali sem svo sem hið besta mál og falleg uppsetning og allt það. Og svo kem ég hérna til dæmis bara á glæruna sem rauð og segjum sögur númer 4. Og það sagt sýnileiki safna eignar héraðsskjalasafns Mosfellsbæjar verið aukið með því að flytja starfsemina nær bókasafni Mosfellsbæjar. Ég hef nú verið að flækjast þarna í héraðsskjalasafninu og ég veit ekki hvort að þetta hafi verið borið undir forstöðumann héraðsskjalasafnsins vegna þess að ég veit ekki betur en að viðkomandi hefur sem dæmi meiri áhuga á því að vera það sem að safnið heldur en að fara þarna upp í bókasafni. Meðal annars bara vegna aðstöðu og bara það kalt þarna í þessu glerbúri og svo framvegis. Þannig að
þessi punktur sko bara einn af þessum punktur sem ég vil benda á, bara svona sem ég veit af. En sjálfsagt að efla menntun og menningu og aðganga gögnum og allt það. En maður að velta fyrir sig sko, við erum að samþykkja ófjárhagsgreint verkefni sem við vitum ekki hvað muni kosta og sem betur kannski fyrir stjórnmálin að það kom ekki fram því að það var hægt að vísa til þess að það liggi ekki fyrir. En mér finnst svona skjal, sko, þó að það sé verið að fylla út þarna heimsmarkmiðin og reyna að uppfylla þau, þá bara veit ég ekki hvort að í okkar aðstöðum sem við erum í núna, hvort við náum bara að uppfylla all þessar væntingar, sko. Þannig að ég bara kasta þessu punktu bara svona inn á fundinn til þess að bara benda á eitt atriði og tel að það sé skynsamlegt kannski að ræða þetta frekar til þess að þetta sé ekki afgreitt óreifað og ógreint út frá meðal annars fjárhagslegum sjónarmiðum. Já, Haraldur Sverrisson næstu mældarskrá og síðan Bjarki. Haraldur. Já, bara að þessar menningarstefnu og ég má forseti að því að nokkra aðeins að koma inn á aðgerðaráætlunina líka, þetta tengist nú. Fyrsta lagi ég nú bara mjög ánægður með þessar vinnu menningarmála nefndar og íbúa og allra þeirra sem af þessari stefnu hafa komið, að mér finnst þetta góð stefna og hún metnaðarfull alveg eins og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar nefndi. Og stefnur eiga að vera metnaðarfullar. Það eiga að innihalda einhverja framtíð, einhverja hugsjónir og einhverja hluti sem okkur langar til að verða veruleika. Síðan það verður svona tímur að leiða ljós hvernig okkur tekst að gera það og þessi stefna og þessi stefnumótun ekkert unnið öðruvísi en aðra stefnur, til að mynda eins og umhverfisstefnu. Það eru líka að setja fram göfu og merkileg og örugglega dýr markmið. Og svo það okkar hér í bæjarstjórninni að ákveða það frá ári til árs og bæði í fjárhagsáætlun hvers árs og síðan í fjárhagsáætlun til lengri tíma hvað við getum hrint af þessu í framkvæmd. En þetta okkar stefna, alveg eins og framtíðarsýn Mosfellsbæjar okkar stefna til næstu 10 ára og slíkt og í þessu málaflokki. Þannig að ég held að við verum að horfa á hana sem slíka. Vonandi tekst okkur að gera allt, helst allt, að veruleika á einhver árabili. Þetta náttúrulega til einhvers tíma. Þetta gerist ekki alltaf morgun og ekki gær og ekki alltaf 1 ári eða 2 árum, þetta mörgum árum. Við stefna fram í framtíðina og sem við viljum sjá gerast, okkur langar til að gerist á næstu árum. Og það var einmitt vinnan sem var unnin varðandi lið númer 2, ég má aðeins bara bakka í það, forseti, sko að þetta var svona umræða innan nefndarinnar forgangsröðun á þeim atriðum sem að nefndar í stefnunni, þar að segja hvað var í svona einhvers konar mikilvægisröð. Og nefndarmenn voru bara svona velta þess á milli sín, hvernig rétt væri að forgangsraða með þessum atriðum. Og svona í kjölfar þeirra umræðu var sem sagt forstöðumanni menningarmála falið að koma með þá einhverja tillögu sem gæti þá verið aðgerðaráætlunin inn á fund nefndarinnar. En nefndin var einmitt að velta þessu fram og tilbaka, hvernig var hægt að forgangsraða þessum merkilegu, góðu og mikilvægu stefnumarkmiðum sem koma fram í stefnunni sjálfri. Þannig að já, ég vildi svona koma þessu að. Já, sá sem hér situr, hér talar næstur mældarskrá og síðan Lovísa Jónsdóttir og svo Jón Annarsýriður. Já, þetta auðvitað spilað mikið saman en þarna liggur fyrir plagg sem við greiðum atkvæðum á eftir sem menningarstefnan Mosfellsbæjar til næstu ára. Og það stefnumótun og auðvitað hafa menn hugsað fjármagnið, það auðvitað ekki neini verðmiðar á þessu. Það kemur, nú hins vegar verkefni í forstöðumans að skoða það nánar og þetta kemur til kasta
sveitarstjórnar meira að segja þá næsta kjörtímabili líka því að þetta fer yfir á það kjörtímabil líka þessi stefna. Þetta byrjaði nú í Hlégarði á mjög góðum fundi fyrir nokkrum árum og síðan búið að vinna mjög lengi, bara gott starf í nefndinni og þetta komið á blað í þetta plagg, það búið að setja það upp svona eftir kúnstarreglum en ég held að ég ekki að fjölfalda neitt mikið eftir því sem mér skilst og margt bara sem það vekja sérstaklega athygli á, það er mjög mikið talað um Hlégarð sem hefur náttúrulega verið mjög mikið talað um og nú er það komið orðið stefna hvað var það Hlégarð, það er búið að setja það á blað og síðan verður næsta skrefi stigið með þessari framkvæmdaáætlun. Þannig að þetta vildi ég nú segja almennt þetta, nú eru 3 á mælendaskrá og við förum bara í listan og það er Lovísa Jónsdóttir bæjarfulltrúi sem að fær orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Þetta er þetta svolítið mjög skyld mál og eðlilegt kannski að tala þá yfir 1 og 2 sko. Annars vegar stefnuna og hins vegar aðgerða áætlun stefnuna. En nú er ég að koma alveg skýrt undir máli 1. En ég ætla samt að þakka Haraldi fyrir þessa útskýringu. Það bætti við og bara mjög flott að fá þá útskýringu varðandi lið 2 sem ég spurði út í áðan. En ég ætla kannski að bara byrja á því að ég fagna því að þessi stefna sé komin fram og ég tók þátt í þessum íbúafundi og mér finnst frábært að sjá bara hvað mikið af því sem við skrifum niður á því borði sem að ég satt á er bara rataði þarna inn í stefnuna. Þannig að þetta er dæmi um það að vilji og orð íbúana eru bara að komast þarna beint inn í stefnu sem er bara virkilega fagnaðarefni og ég fagna því. Og er þakklátt fyrir að sjá það og ég er þakklátt fyrir að heyra að það sé einmitt sem sagt byrjað að því að forgangsraða því að þetta eru mikil og stór verkefni og þetta er alls ekki eitthvað sem við gerum á örfáum mánuðum, ekki einu svona á örfáum árum og ég hlakka bara til þess að sjá þessa hluti verða veruleika þannig að ég vildi bara biðja orðið til þess að fagna því að þetta sé komið fram og ég hlakka til þess að sjá þetta þróast áfram og vera unnið þessu áfram. Takk. Anna Sigríður Gunnardóttir, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Takk fyrir, já. Gott að stefna skuli vera komið fram og ég tek undir með bæjarfulltrúi Lovísu og maður sér mjög margt þarna inni sko frá fundunum íbúafundunum sem var haldinn til að móta þessa stefnu og auðvitað er það gleðilegt en ég held reyndar þannig á það náttúrulega vera til þess erum við með íbúafundi að hugmyndir íbúana komist áfram séu þær raunhæfar og falli innan þessa ramma sem er verið að vinna með ef ég hefði skrifað þessa stefnu ein þá hefði kannski verið aðeins öðruvísi en sem betur þegar kannski þá er það engin einn sem að býr til svona stefnu heldur eru það margir og stefna er náttúrulega stefna og stefna við setjum okkur markmið í henni en eins og hér hefur komið fram að þá náttúrulega þarf svo að stýra verkefnum og fjármagn inn í verkefnin og það eru næstu verkefni þannig það er bara ekki eðli stefnu að vera að setja vermið að fara inn á þau markmið sem þú hefur inn í framtíðina það hvernig þú ætlar að vinna á þessu sviði hafandi sagt það, þá vil ég nefna að það er sko, mér finnst mjög spennandi verkefni sem eru listuð upp hérna og það hugmyndir að nýta okkur betur bara til dæmis sögu ullariðnaðar í bænum fyrir nú utan að sko eins og þessar hugmyndir skáldagöngur og fræðslugöngur, þetta er allt, mér finnst þetta allt mjög góðar hugmyndir, auðvitað kostar þetta einhverja peninga og það kemur þá til kasta þeirra sem okkar sem að sitjum við þessari bæjarstjórn og þeirra sem sitja í bæjarstjórn á hverjum tíma að afmarka fjármuni til þess að sinna þessum verkefnum sem að hér eru lögð fram og við náttúrulega nýtum þá vinnu sem að menningarmálanefndin
Nei, hún heitir Menningar og Nýsköpunar, hvað heitir hún? Menningar og nýsköpunarnefnd. Menningar og nýsköpunarnefnd. Við munum fá frá þeim frekari hugmyndir þá forgangsröðun og þess áttar, þá þetta að fara að skoða hvað kostar hlutirnir og en stefnan sjálf náttúrulega fyrsta skrefið, til þess við vitum á hvaða leið við erum og ég bara fagna því að hún sé komið fram. Takk. Já, Haraldur Sverrisson, þú fæstur mæðarskapur Haraldur. Já, ég fattaði að því ég var búinn, ég var ekki alveg búinn. Meira sem ég ætlaði að segja, ég geri það bara hér með, að því að minnst aðeins á bókasafn og héraðsskjalasafn, bæði mjög mikilvæg hérna í okkar bæ. Og ég skil þessa stefnu þannig að það sé verið að einmitt að skerpa á því og gera það enn mikilvægara með því að það sé hægt að samnýta krafta beggja vegna héraðsskjalasafns og bókasafns til þess að gera þessi báðar þessi atriði bara enn sterkar og betri, þannig að ég held að ekki hugsa út frá hitastig í einhverju húsnæði eða einhverju slíku, það er þannig, þá bara lögur við hitastig í húsnæðinu, og það er náttúrulega fyrst og fremst starfsmannamál, þannig að ég held að ekki velta fyrir okkur stefnumörkum hvort að einhver staðar sé nógu heitt eða ókalt í einhverju skrifstofahúsnæði bæjarins. Þannig að það sé sagt og síðan hvað varðar kostnað og svoleiðis hluti, að stærsti kostnaðarliðurinn og kannski bara langstærsti varðandi þessa stefnumörkun það sem minnst á hlégarð. Því að það þýðir fjármuni til þess að gera húsnæðinu til góða, að búið að leggja mjög mikla fjármuni að gera það til góða utan og það þarf að gera því til góða innan og það var svona beðið eftir þessu til þess og þeirri sérstöku vinnu sem hefur verið í gangi varðandi hlégarð og það kostar peninga og það vill svo til að það eru peningar á fjárhagsáætlun í það bæði í ár og árun 2021 í eigfærðu áætlunni sem við vorum að ræða hérna áðan 30 milljónir hvort ár og það er svona verið talað í þeirri vinnu við hlégarð það getur kostað alltaf 150 milljónir að gera það innanstokks í hlégarði sem það þarf að gera til þess að sú hugmyndafræði hvað það hús varðar nái fram að ganga og það er þá okkar verkefni næsta árum að hrinda því í framkvæmd og það er þegar búið að taka stór skref í því með þeim fjármunum sem þegar hafa verið teknir til hliðar í það. Svona hin atriðin, örugglega kostar það einhverja fjármunum en fyrst og fremst kostar það væntanlega vinnuframlag okkar starfsfólk, við erum með starfsfólk sem er að sinna þessum málum í dag og mest af þessu verkefni finnst mér nú vera þannig að það þarf svona að koma þeim í framkvæmd með einum öðrum hætti. Þannig að það stærstu útgjaldaliðirnir í þessu séu nú fyrst og fremst hlégarður og uppbygging og endurgerð hans. Já, það er þeirra mældaskar núna, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir sem tekur nú til máls. Gjörðu svo vel Kolbrún, bæjarfulltrúi. Já, takk forseti. Mig langaði bara líka að lýsa ánægju minni með þessa stefnu. Þetta er gríðarlega gott plagg, þetta er einfalt en spannar svona yfir mjög svona vítt og breitt samt sem áður og mér finnst ánægjulegt líka að sjá að það hefur verið haldinn sérstakur fundur með ungmennaráði Mosfellsbæjar og verið haldið líka með nemendaráði framhaldsskólans en þarna kemur alltaf unga fólkið að mótun þessara stefnu og ég bara sérstaklega fagna því og svo finnst mér bara margar setningar inn í þessari stefnu sem eru svo flottar og eins og til dæmis bara það að það sem stóð hér einhvers staðar í skjalinu að Mosfellsbær yðar af menningu, eitthvað slíkt já, hittast þetta einmitt, Mosfellsbær yðar af menningu og það er svo satt, að það er svo gríðarlega mikil menning í bænum okkar, mikil tónlistarmenning og alls konar menning
og mér finnst þetta gríðarlega góð stefna og það eins og búið að koma fram að ræða varðandi að fjármagna þessa áætlun eins og í máli 2 að þau atriði sem að þarf að fjármagna og ég ætlaði mitt bara að nefna þetta með hlégarð það náttúrulega stærsti og þá búið að nefna það núna, bæjarstjóri nefndi það sem á svona að vera menningar miðstöðin okkar Mosfellinga og næsta verkefni náttúrulega að koma hlégarði í betra horf. Þannig ég hef bara mikla trú á því að við getum áfram haldið vel utan menninguna í bænum og okkar tónlistafólk á öllum aldri og alla þessa kóra sem eru í bænum og allt þetta gríðarlega mikla menningarlíf sem er í Mosfellsbæ og bara hvernig við náum að halda utan á tónlistafólki okkar sem er að útskrifast úr tónlistaskólanum og er að gera garðinn frægan allan heim og þannig að ég bara fyllist bara ótrúlega svona stolti og gleði þegar ég fletti gegnum þessa menningu með áætlun hvað heitir þetta stefnumótun og þessa stefnu í menningarmálum. Þannig að mér finnst þetta mjög flott stefna, vel unnin og bara óska menningar og nefndinni bara til hamingju með að hafa haldið svona vel utan þessa vinnu og þetta sé orðið að veruleika finnst mér bara mjög ánægjulegt og næst náttúrulega að láta verkin tala. Vonandi náum við að ýta verkefninu varðandi hlégarð eitthvað áfram þrátt fyrir við sjáum að það náttúrulega verður hart í búi á næstu kannski 2 árum en bæjarstjóri líka búin að nefna að það er nú þegar búið að merkja ákveðið fjármagn í þessi atriði, einhver atriði sem hafa verið nefnd sem náttúrulega eru eyrnamerkti í menningarmál og mér finnst þetta bara ánægjulegt og við að kynna þetta vel og bara vera mjög stolt af þessari ótrúlega glæsilegu stefnu okkar í menningarmál. Takk fyrir. Já, bæjarstjóri Sveinn Óskar, þú ert næstur að melda skrá, gjörðu svo vel. Þakka fyrir, forseti. Sko, þetta snýr ekkert að einhverju hitastigi, Haraldur bæjarstjóri. Þetta snýr að aðstöðu. Þetta snýr að ákveðnu tegundum rakastigs og aðstöðu fyrir þetta héraðsskjalasafn. Þetta snýr einnig að því að eðli starfsemi héraðsskjalasafna er allt önnur en bókasafn. Eðli héraðsskjalasafna er verndun skjala sem varðar stjórnsýslu bæjarins meðal annars. Og þarna er bara, tel ég, vera bara ansi mikill misskilningur að koma þessu þarna inn með þessum hætti og að blanda þessu saman. Ég vil árétta að þarna eru fullt af góðum hlutum, orðaði vel. En þarna er líka búið að setja hluti inn sem orka tvímælis. Ég bara vil minnast til dæmis á hugmyndafræði sem hérna er reifuð í þessu skjali. Það sem meðal annars er minnst á það til þess að ná að efla tengslin eins og orða hérna í lið númer 3. Stendur leita leiða til að mynda tengsl og sækja fjármagn í opinbera sjóði erlendis frá. Er þetta menningarstefna Mosfellsbæjar? Ég átta mig ekki alveg á hvert er verið að fara með þessu sem dæmi. Þannig að ég bara mun sitja hjá undir þessu þó að margir hafi lagt hönd á plóg því að mér sýnist eins og það hafi eitthvað verið bara breytt í þessu skjali með það sem ég hefði geta ímyndað mér að ætti að vera. Þetta er almennt orðað, þetta er ekki nógu vel skilgreint, við erum að fara samkvæmt bæjarstjóra í 5 ára þrengingar. Sjálfsagt að vera með einhverja sýn og framtíðarsýn, en þetta er stefna og þegar fólk setur sér stefnu, þá er verið að stefna einhvert. Og þessi stefna er bara mjög óljós. Það veit enginn nákvæmlega hvað verður með hlégarð ennþá. Þó að það sé orðað að þarna verði eitthvað samstarf og annað slíkt. Ég veit ekki betur en að leikfélagið, eins og ég hef heyrt frá þeim forstöðumönnum það er kannski eitthvað breyst, en þau vilja vera sér, eins og þeir eru núna. Þannig að þetta er svona,
þetta skjal hálfgert miðjum móðum eitthvað og ekki neitt og mér finnst bara margt gott þarna en það búið að einhvern veginn að vinna þannig í því að það bara orka mjög mikið tvímælis hvort að þetta sé eitthvað sem hægt að fara eftir og hvort þetta sé raunverulegt markmið vegna þess hvort þetta sé hægt að uppfylla það. Því að markmið ekki bara einhver draumsýn, markmið eitthvað sem á að vera hægt að uppfylla. Það sé raunverulega hægt að framkvæma og meðan við stöðun eins og það núna þá finnst mér þetta skjal afskaplega fallegt og vel unnið nema að þarna eru ákveðnir þættir sem að ég get ekki sett mig við og aðrir sem ég setti mig við og mjög margir sem ég setti mig við og líklegast eru þau fleiri sem ég setti mig við heldur þeir sem að ég ósáttur við. En mér þessir sem að ég hef verið að nefna, það stórir í mínum huga, sjálfstæði héraðsskjalasafnsins sem dæmi og að það fái að halda sér algjörlega þó að það fari með einhverjum hætti inn í annað húsnæði hvort sé hjá bókasöfn annars staðar. En ég bara heyri það að það hef ekki verið hlustað á starfsmenn héraðsskjalasafnsins, hvað þetta varðar. Og ég sendi bókun hérna sem ég óska eftir að vera lesinu og vil árétta að ég mjög ánægður með marga þætti þarna inni og þarna finnst mér bara ekki vera ljós skilningurinn á sérstöðu héraðsskjalasafns. Bókunin farin til Bjarka forseti og Þórunnar. Já, við heldum áfram með eldarskrána. Haraldur Sverrisson, þú ert næstur, gjörðu svo vel. Já, sko, ég verð nú bara að lýsa mig ósammála nánast öllu sem kom fram hjá bæjarfulltrúa Sveini Óskari, en við þurfum ekkert að vera sammála, sko. Það er engin nauðsyn á því. Ég get líka alveg gert orð og önnur sigriðar af mínum, sko, ef maður hefur skrifað þessa stefnu einn, hún hefði kannski verið eitthvað aðeins öðruvísi, sko. Það má bara vel vera, en þarna er náttúrulega verið að vinna með ótrúlega mikið af fólki, bæjarbúum og öðrum, og ég bara verð að hrósa niðurstöðunni, hrósa því hvað þarna kemur fram og mér finnst þetta góð stefna þó að ég sé ekki 100% sammála öllu sem ég það betur fer kannski, það getur verið einhverju sjáir hlutina með betri og skýrari augum en ég, en þetta er stefna sem að er búin til úr mörgum, kemur frá mörgum aðilum og með mörgum hugmyndum og mér finnst nefndinni og þeim sem að þessu hafa komið tekist einstaklega vel að enduróma það sem að var kannski almanna rómur, ef maður nota það orð, í þessu verkefni og hefur líka komið fram í máli þeirra sem sátu fundin að sjá mjög margt sem að á fundinu var sem er inn í þessari stefnu og það vil mér bara lýsa gæðum hennar svona einhverju leyti. Og það er engin að ógna einhverju sjálfstæði einu hvort í héraðsskjalasafni eða bókasafni einu öðrum hætti. Ég skil það bara þannig að það sé gott að þessar einingar vinni saman. Og þetta er þetta söfn og nota einhver safnakerfi og geta bakka hvort annað upp í því og ég bara fagna því að svo sé. Þannig að ég lýsi mikillega ánægju minni með þessa stefnu og ég ætla ekki að sitja hjá og ekki að bóka nema við þurfum að svara einhverju bókunum sem okkur finnst kannski einhverja rangkvæmstur vera í, en látum það koma í ljós. Já, forseti hefur sett sjálfa sig hérna á mælendaskrá. Mig langar aðeins að tala héraðsskjalasafnið af því að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var að tala það. Það með héraðsskjalasafnið, við getum öll verið sammála að það gegnir mikilvægu hlutverki, bæði að safna varðveita gögn bæjarins og svo menningarverðmæti gömul, þessi orðið 200 ára gamalt elsta heimildin sem þar að finna og heitir Hreppsbók. Það er fullt af myndum, mikið af myndum og þannig bara falin ekki, bara auður, með mikil menningarauður
En með héraðsskjalasafni, sko, það starfar samkvæmt sérstökum lögum frá Þjóðskjalasafni að hluta til og heyrir þannig undir það, en þó það sé héraðsskjalasafn Mosfellsbæjar og leið safn Mosfellsbæjar og rekið af Mosfellsbæ. Það pínlítið flókið hvað það varðar. Það alveg til hér á Íslandi að menn sameina svona sameini húsnæði eða aðstöðu. Það þekki þess dæmi, bókasöfn, héraðsskjalasöfn, byggðasöfn. Þetta stundum í sömu byggingunni og það held ég að bara styrki hvort annað og síðan þá kannski sér safnstjóri fyrir byggðasafnið og annar fyrir bókasafnið og þriði fyrir héraðsskjalasafnið. Þannig að það þó að það verði breytt einhverju aðstöðunni eins og verið að tala þarna og við erum að tala þá hefur það ekkert með það að gera að það hverfi inn í eitthvert annað safn. Það heldur bara sinni stöðu sem að ég var aðeins að tala áðan. Þetta vildi ég nú segja héraðsskjalasafni að því að var að vekja máls á því. En við höldum áfram með mældaskrána og hann Stefán Ómar Jónsson bæjarfulltrúi var að biðja orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, þakka þér fyrir. Ég ætla að fá að grípa orðið þar sem að þú hættir og þú varst að tala sameiningu á söfnum og svo framvegis. Og það vissulega rétt og það var nú eitt af því sem kom fram í okkar tillögu í undirbúningi við þessa vinnu að þegar við vorum að tala hlégarðssvæðið og uppbyggingu þar eins og okkar tillögu, ég ætla ekki að vera að fara í gegnum hana, hún liggur fyrir í hverju hún var fólgin á sínum tíma þegar hún var lögð fram í nefndinni, samþykkt þar samhljóða og samþykkt í bæjarstjórn. Þannig ég sakna að við söknum þessum pínlítið að síðan hafi þarna kvarnast aðeins úr því núna í restina. En þrátt fyrir það, þá ætla ég ekki að vera gegn þessari stefnu. Þetta langtíma markmið eins og við höfum alltaf sagt að þetta eitthvað sem lifir væntanlega nokkrar bæjarstjórnir að öllum líkindum. En það sem að mér finnst mikilvægt og sakna pínlítið úr þessari stefnu eins og hún liggur fyrir í dag, það þessi lengri framtíðarsýn. Ég hefði viljað sjá hana vegna þess að allavega eins og ég upplifði fundinn í Hlégarði á sínum tíma þegar íbúafundinn þetta, að þá var það svona, almanna rómur, að það var Hlégarður og aftur Hlégarður og hvernig við getum útbúið Hlégarð og komið honum í öndvegi sem allsherja menningahús og í þeim anda var til að Vina Mosfellsbæjar flutt á sínum tíma. Hún reynir að fjalla þetta og hún reynir að sjá fram í tímann með þessi atriði. En auðvitað var það alveg klárt og það kom fram á sínum tíma í tillögunni okkar að þetta margra ára verkefni og mun örugglega kosta eitthvað, þannig að það þarf að deila því. En forseti, ég vildi segja þetta að ég hefði viljað sjá framtíðarsýnina meira, sjá Hlégarð, hvernig á hann að vera. Og ég hefði auðvitað viljað sjá miklu meira varðandi leik- og sönglistina, hvernig hún á að tengjast þarna inn í. Því að allavega svona samkvæmt þeim heimildum sem ég hef, að þá Hlégarður eins og hann í dag, eins sætt og fallegt hús það nú þá mun það ekki verða framtíðar leiklistar eða sönglistar hús. Það bara ekki í þeim stellingum í dag. Þannig að það þarf að gera því verulega til góða og það þarf að byggja við það með einhverjum hætti ef það á að geta þénað sem slíkt. Og þannig vorum við að horfa á Hlégarð og Hlégarðssvæðið sem eina heild og hefðum viljað marka framtíðarsýn horfandi á það svæði. Það sem eins og þú nefndir, forseti áðan,
að söfnin gætu sko sameinast. Auðvitað verður héraðsskjalasafn verður alltaf héraðsskjalasafn, það verður aldrei bókasafn og bókasafni verður aldrei héraðsskjalasafn. Þetta er tvenn ólík söfn sem að starfa sitt á hvorum lagagrundvelli og allt þetta, og við þurfum ekki að fara út í það hér, þannig að þau eru bara í munu, en þau geta verið hlið við hlið og þau geta nýtt einhverja sameiginlega aðstöðu, tala ekki starfsmannaaðstöðu og eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta nú það sem ég vildi segja, ágæti forseti. Ég hefði viljað sjá framtíðarsýnina miklu skarpar en hér en ég vil ekki leggja stein í götu þessa og í þeirri von að við komumst til vits og ára og á endanum verði hlékarsvæðið, menningarsvæði Mosfellsbæjar. Takk fyrir. Já, Haraldur Sverrisson, þú ert næstur, gjörðu svo vel. Já, bara örstutt forseti, sko. Ég skildi nú reyndar afgreiðslu bæði menningar og nýsköpunarnefndar og bæjarstjórnar á innleggi vina Mosfellsbæjar sem var bara mjög gott inn í sem var lagt fram þessa menningarstefnu þannig að það var ekki verið að samþykkja það frá orði til orðs, heldur var því, eins og ég skildi að bara vísa til vinnu við gerða menningarstefnu. Og ég sé nú ekki betur á þessari stefnu en það hafi nú verið einhverju leyti horft til þess. Minnst hvort er Hlégarður svona dálítil þunga miðja í þessari ágætu stefnu og hún útilokar ekki nema síður sé að það sé að byggja meiri húsakynni við fyrir menningarstarfsemi sem við augljóst þurfum að gera á næsta árum og áratugum í stækkandi bæjarfélagi bæði við Hlégarð og annars staðar. Þannig að í þessi stefna ekki frekar en önnur einhverju upptalninga á einhverjum steinstefverkefnum eða einhverjum húsbyggingum sem að fara í heldur svona stefna til framtíðar hvernig við viljum sjá málaflokkinn þróast. Og það getur vel verið og örugglega þarf á því að halda til að það geti gerst að það þurfi eitthvað að gera og bæta við húsakynum og það þarf örugglega að bæta Hlégarð og það þegar búið að taka frá fjármuni í það. Þannig að þetta nú bara svona í mínum huga. Já, Stefán Ómar, þú varst að biðja orðið aftur, gjörðu svo vel. Já, þakka þér fyrir forseti. Bara ein smá athugasemd í upphafi. Hvað má bæjarfulltrúinn tala oft þarna í þessu máli. En látum það liggja til hluta. Það var alveg klárt og ég sagði það að ég hefði viljað sjá skarpari framtíðarsýn en ég var ekki, það voru ekki mín orð, þau hafa þá verið misskilin, það voru ekki mín orð að það hefði ekkert rata þarna inn af því sem að við lögðum fram per se í okkar tillögu, alls ekki svoleiðis. En ég hefði viljað sjá meiri skarpari afmörkun Hlégarð og Hlégarðssvæðið. Það var það sem ég var að segja. Takk fyrir. Já, nú lítur forseti sá að umræðu sé lokið reyndar bæði málin, þessi tvö mál. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var búinn að boða bókun. Sveinn Óskar, það var bara ágætt að þú myndir setja hann inn í spjallið þannig að við sjáum hana. Ég er ekki búinn að sjá hana ennþá. Myndirðu geta sett hann inn bara í spjallið? Þannig að fólk getur metið það hvort það vilji bregðast við og síðan mun ég lesa hana upp, bókunina. En umræðið með sjálft máli því er lokið. Það er nú komin. Já. Getur ég fengið fundarhlé? Já, það hefur verið beðið fundarhlé og við gerum fundarhlé. Ég ágætu bæjarfulltrúar og erum að ræða fundargerð menningar og nýsköpunarnefndar
og það liggur fyrir umræðan var lokið þessi 2 mál sem voru á dagskrá að liggur hér fyrir bókun fyrsta lagi frá bæjarfulltrúa M-lista og síðan bæjarfulltrúum D- og V-lista og forseti ætlar að lesa þessar 2 bókanir og fyrst kemur hér bókun frá bæjarfulltrúa M-lista hún svohljóðandi ljóst að mikið hefur verið unnið í þessari stefnu og því ber að fagna svo virðist sem þarna hafi verið komið fyrir þáttum sem varðar meðal annars fjármögnun erlendis frá á verkefnum bæjarins í menningamálum ásamt því að sjálfstæði héraðsskjalasafnsins ekki tryggt með því að verða sett með einhverjum hætti undir bókasafn Mosfellsbæjar. Þessi söfn hafa gjörólík markmið. Þessir þættir ásamt óljósra almennt orðaðra áforma eru meðal þeirra sem gerir það að verkum að fulltrúi Miðflokksins getur ekki greitt atkvæði með þessari stefnu þó svo að bæjarbúar margir og starfsmenn hafi lagt hönd á plóg. Fulltrúi Miðflokksins situr því hjá. Þetta er bókun frá M-lista og síðan kemur hér bókun frá D- og V-lista. Hún er svohljóðandi. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna fagna nýrri menningarstefnu Mosfellsbæjar 2020 til 2024. Stefnan fangar iðandi mannlíf og menningu Mosfellsbæjar með gildi bæjarins að leiðarljósi. Stefna þessi mun styðja enn betur við fjölbreytt menningarlíf í Mosfellsbæ. Þetta er þessar 2 bókanir sem var inn í fundargerðina en þá er komið að því að við greiðum atkvæði og menningar- og nýsköpunarnefnd vísaði þessari umræddu stefnu til afgreiðslu bæjarstjórnar og þess sem að samþykkja stefnuna eins og hún liggur fyrir í þessari fundargerð menningarmála og nýsköpunarnefndar að benna rétt upp hönd einhver á móti það voru hún samþykkt með 7 atkvæði og 2 sátu hjá en bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur óskað eftir því að gera grein fyrir atkvæði sínu örstutt bara með atkvæðagreiðsluna en ekki efnislegu málið. Gjörðu svo vel Sveinn Óskar. Já, ég bara vil árétta að hjáseta minn og í þessu efni kemur ekki til þess að ég fagni ekki frábæru vinnuframlagi fólk sem hafa stuðlað að þessu efni og ég tek undir fjölmargt í þessari stefnu en vegna þessara þáttar sem þarna voru inni þá gat ég ekki annað en setja hjá og hleypið því málinu áfram þess vegna en greiði ekki atkvæði gegn málinu. Sömuleiðis hefur bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson óskað eftir því að gera grein fyrir atkvæði sínu. Gjörðu svo vel bæjarfulltrúi Stefán Ómar. Já, forseti, þakka þér fyrir bara örstutt og ég ætla að sitja hjá, ekki bara að fæti fyrir þessa stefnu en ég ætla að sitja hjá vegna þess eins og ég sagði áðan, ég hefði viljað sjá miklu skarpari framtíðarsýn í kringum Hlégar og Hlégarsvæðið. Takk fyrir. Já, þá var þessi stefna samþykkt en ég til rétt að við greiðum atkvæði líka fundargerðina að öðru leyti og þessi staðfesta fundargerðina öðru leyti það var aðalega mál nr. 2 aðgerðaráætlun þeir sem að staðfesta fundargerðina að öðru leyti er benn rétt upp hönd annars greið þú ekki atkvæði? Jú, þarna voru 9 hendur á lofti, það er ekki rétt ritari fundargerðina að öðru leyti staðfest með 9 atkvæðum. Þá er menningin og nýsköpunin tekin út af dagskrá og við förum í skipulagið. Það er að segja fundargerð skipulagsnefndar frá 9. október. Þar voru 9 mál á dagskrá. Það var fundur númer 524 og það hefur þegar einn beðið um orðið. Ásgeir Sveinsson hefur beðið um orðið mál númer 1 sem heitir Mosfellsheiði matsáætlun umhverfisáhrifa af 200 megavatta vindorkugarði. Gjörðu svo vel Ásgeir Sveinsson, bæjarfulltrúi. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Ég ætla bara rétt að nefna þetta mál sem var fyrir skipulagsnefnd á síðasta fundi sem að fjallar matsáætlun umhverfisáhrifa vegna mögulegs fyrirhugaðs vindorkugarðs. Skipulagsstofnun auglýsti á vefsínu tillögu að matsáætlun en af einhverjum ástæðum að þá var Mosfellsbær ekki hluti af þeim hagsmuna aðilum sem að fengu tilkynningum að vinna við þetta mat á umhverfisáhrifum væri hafin þó svo að við eigum samkvæmt skipulagslögum Mosfellsbær að vera svo sannarlega lögbundin umsækjaraðili að þessari áætlun. Við
í skipulagsnefnd vildum bara vekja athygli á því að við vorum ekki, Mosfellsbær var ekki þarna umsagnaraðili og nýttum tækifæri svona í leiðinni þó svo að sé ekki verið að fjalla efnislega kannski þetta á þessum tímapunkti vegna þess að þetta bara matsáætlun og umhverfisáætlun en við bara vildum vekja athygli á þessu strax og að við værum að sjálfsögðu umsagnaraðili á öllum stigum í þessu máli samkvæmt skipulagslögum og auðvitað það bæði deiliskipulagi mögulega og aðalskipulagi vegna þess að þetta á landamerkjum 3 sveitarfélaga, Mosfellsbæjar, Grafningshrepps og Bláskógabyggðar. Þannig að ég vildi bara svona vekja athygli á þessu og þetta eitthvað sem að þá í ferli núna, þessi matsáætlun og síðan kemur þá í ljós hvort að þetta mál mun fara áfram og þá höfum við að sjálfsögðu tíma til þess að og getum gert þær athugasemdir sem að við viljum gera við þetta máli ef það verður að seinni stigum. Vildi bara vekja athygli á þessu máli. Takk fyrir. Já, hérna eru nokkrir konur á mælendaskrá, 3 bæjarfulltrúar og Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi tekur næstu til máls. Gjörðu svo vel. Já, ég ætla bara að þakka nefndinni fyrir að hafa brugðist svona við. Þetta er afskaplega mikilvægt og snertir umhverfið nánast hérna hjá okkur. Þetta eru stór áform og í því efni vil ég nú bara benda á viðtal í Morgunblaðinu í dag við Bjarnar Bjarnason, forstjóri Orkuveitna, sem reiknar með því að hér verði gríðarlega mikið orku laus hugsanlega bara næsta árum. Það eru hérna álver eins og Straumsvík sem er bara tæknilega úrelt og það getur losnað allan 2 eða 3-fold orkan sem að bílafloti þarf fyrir rafmagn. Þannig að við skulum gæta því að þessi leyfi svo ágætt sem við kunna að vera og þessi orkuöflun líka, að þá er þetta landfrekt og hávaðasamt og hefur áhrif á fuglalíf. Þannig að ég segi bara gott mál hjá nefndinni að taka þátt í þessu og benda á akkúrat það að sveitarfélagi hefur lögvarða hagsmuna að gæta. Bæjarfulltrúi Lovísa Jónsdóttir hefur orðið núna. Gjörðu svo vel, Lovísa. Fyrsta mál. Já, takk. Ég var ekki viss hvort ég væri búin að taka hérna mjútið af. Ég ætla að taka undir það sem að bæjarfulltrúi Ásgeir sagði að maður hefði vonbrigði að bæjarfélagið hafi ekki verið sett hann inni sem í fyrstu umferð að kommenta á þessi drög á matsáætlun. En mér skilst reyndar og það kannski ég vildi bara upplýsa það áfram að það vantar líka þarna inn í raunverulega óska eftir umsögn Isavia vegna þess að þessi staðsetning hefur áhrif á þetta varðar flugleiðir að höfuðborgarsvæðinu. Mér skilst að þessi staðsetning falli innan einhverja marka og þar vantar til dæmis annan mikilvægan umsagnaraðila inn. Þannig að Samgöngustofa fer inn sem umsagnaraðili en ekki Isavia sem að ég veit ekki nákvæmlega hvernig mörkin liggja upp á milli, það eru aðrir fróðar það. Þannig að það eru ansi stórar hindranir sem virðast verið í vegi fyrir því að þetta geti orðið að raunveruleika og þannig að ég hef ekki miklar áhyggjur af því enn sem komið að við fáum þetta í bakarinn hjá okkur. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúi Bjarki Bjarnason tekur núna til máls þetta mál. Það tekur undir það sem hér hefur verið sagt aðkomu Mosfellsbæjar. Það sjálfsögðu á Mosfellsbæ þarna mikla aðkomu og meirihluti heiðarinnar fyrir í Mosfellsbæ þó þessi mannvirki sem þarna verið að tala hugsanlega komið þarna að sé í öðrum sveitarfélögum. Þetta skiptist milli nokkra sveitarfélaga en þetta hefur allt sem aðri bæjarfulltrúar voru að nefna. Það hefur náttúrulega áhrif víð heiðina, áhrif á fuglalífið, sjónræn áhrif, hávaði og fleira. Þannig að Mosfellingar þurfa að fylgjast vel með þessar framvindu og við séum bara alveg umsagnaraðilar alla kanta. Þannig að það er líka minnst á hérna gamla Þingvallaveginn sem nú verið að vinna að
friðlýsingu sem eitt, þannig það ýmis sjónarmið sem á lofti þegar þetta kemur heldur áfram. Þannig að það gott að við séum komin inn í þessu umræðu. Það nú ekki fleiri beðið þetta orðið undir þessu máli, þetta var fyrsta málið. Þannig að ég lít svo á að umræða sér lokið það, en orðið gefið laust önnur mál, þarna 9 mál voru á þessum ágæta fundi. Og það hefur engin kvassi hljóðs ennþá, samkvæmt spjallinu. Þannig að forseti lítur svo á að þessi fundagerð sé fullrætt enda sinni. Og þá okkur ekkert að vanbúinu að ganga til atkvæði þeir sem staðfesta þessa fundagerð eins og einstök mál bera með sér eru beinar rétt upp hönd. Og það 9-0. Staðfest með 9 atkvæðum. Þá komið að þeim lið sem að bæjarfulltrúar samþykktu hér að taka á dagskrá. Kosningi nefndir og ráð. Það að beiðni M-lista. Það eru breytingar, hvað var það 2 nefndir og forseti ætlar bara að lesa það. Þetta snýst fyrsta lagi áheyrnarfulltrúa M-lista í fjölskyldunefnd. Það lagt til að í staðinn fyrir Herdísi Sigurðardóttur komi Halldóra Baldursdóttir sem fulltrúi M-lista, þá nefnd. Og sömuleiðis lagt til að komi nýr áheyrnarfulltrúi í menningar- og nýsköpunarnefnd frá M-lista. Og það yrði Danit Tjan. Forseti spyr eftir einhverjum athugasemdum eða öðrum tillögum. Það engar meldingar slíkt, þannig að forseti lítur þá á að þetta sé bara samþykkt og við bjóðum þetta fólk að sjálfsögðu velkomið til starfa hérna fyrir sveitarfélagið. Þetta þá búið, þessi liður. Þá komin að 11 fundagerðum sem að liggja fyrir, óvenju margar, sem eru allar til kynningar. Það eru 2 frá byggingafulltrúanum, það eru 2 frá stjórn Samband íslenskra sveitarfélaga, en langflestar eru frá þeim samtökum sem við köllum SSH, samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og svo eru hér 1 frá stjórn Strætó og loks 1 frá stjórn Sorpu. Þetta í þessari röð. Þannig við byrjum þá á byggingafulltrúanum. Þeir eru fámennir en mikilvægir. Við tökum fyrst fyrir afgreiðslufund byggingafulltrúa sem var númer 411. Þar voru 2 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin ljós, þessi fundur var haldinn 25. september síðastliðinn, kveður sig engin ljós og þá var hún lögð fram. Síðan leið vika og þá var haldinn aftur fundur bara einn maður þar, fyrir 2 fyrirgeði, Árni Jón Sigfússon og Þór Sigurþórsson og þeir sátu fund 2. október síðastliðinn númer 412. Forseti gefur orðið laust þennan afgreiðslufund byggingafulltrúa. Kveður sig engin ljós, þá sú fundagerð lögð fram. Og þá förum við í Samband íslenskra sveitarfélaga. Þetta auðvitað allt fjarfundir sem koma núna. Þetta reyndar ekki alveg í röð þarna. Getum tekið þetta eins og þetta kemur hér. Tökum þá fundnúmer 888 næst. Síðan 887. Það sem haldið fundur 29. september, fundargerð fundur númer 888. Þar voru aðeins 3 mál á dagskrá, oft fleiri. Forseti gefur orðið laust þar. Kveður sig engin ljós og þá var sú fundargerð lögð fram. Síðan förum við aðeins tilbaka. Tökum þá næst fund númer 887. Hann var haldinn 4 dögum fyrr. Og þar voru nú fleiri mál á dagskrá, það voru heil 28 mál og það svona tala sem maður les og heyrir oftar. Þegar þetta ágæta samband fundar, fólk á öllu landinu. Orðið laust,
Kveðið Svengi Hljós, þá hún lögð fram. Þá förum við í SSH, það eru 5 fundagerðir þar. Fyrst tökum við fundagerð frá 21. september síðastliðinn. Hann var númer 502 þessi fundur. Þar voru 6 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Kveðið Svengi Hljós, þá hún. Þessi fundagerð lögð fram, síðan liði 4 dagar. Nei, fyrirgefið. Já, þetta er ekki alveg afsakið. Við förum núna í strætó. Tökum þetta bara eins og þetta kemur fyrir, svo förum við aftur í SSH. Næst samkvæmt boðaðri dagskrá er fundagerð strætó. Fundur númer 328. Þessi fundur var haldinn 25. september og þessi fundagerð er hér til kynningar. Og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið þarna fundagerð strætó. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, þakka fyrir forseti. Þarna í þessum fundi þá er ég að taka fyrir við erum að tala fund númer Hann er númer hérna 328. Já. Stjórnarfundur í strætó, byggðarsamlagi. Já. Þarna erum við að tala innri endurskoðun strætó og ég er nú að reyna að átta mig á hvaða fundar dagskrárlið þetta var. Þarna voru 6 mál á dagskrá. Það hefur verið undir fjárhagsáætluninni, sko. Það er fyrsta mál á dagskránni? Já, fyrsta mál á dagskrá, sko. Og fylgiskjal er þarna frá Deloitte, innri endurskoðanda. Fyrirgefið, það er 3. mál á dagskrá sem heitir skýrsla innri endurskoðanda. Já, þar kemur það, 3. mál á dagskrá. Já. Að í þessari innri endurskoðun kemur fram ákveðin veikleiki sem að bent er á að það er að strætó sé ekki með fjármálastjóra. Og ég ætla nú að fá svona að heyra frá okkar manni í strætó hvernig þeir ætla að afgreiða þetta og hvernig það verður gert eða hvort þeir munu bregðast á við þessum athugasemdum frá Deloitte innri endurskoðanda. Nú síðan er annað mál sem að ef ég má forseti taka Nei, ég held að það sé skilvirkast að við tökum bara þetta fyrir. Allt í lagi. Þá bara er það þetta varðandi það að þessi innri endurskoðandi benti á að það þyrfti að fara að ráða hjá strætó fjármálastjóra og ég spyr, var fjármálastjóri starfandi áður sem ég svo sem veit ekkert og eða hver er stefnan í því núna á næstu misserum að svara þessari ábendingu frá innri endurskoðanda? Þá vísa ég til Ásgeirs Sveinssonar, okkar fulltrúi hjá strætó. Já, og ég gef honum orðið. Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel bæjarfulltrúi. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Jú, það var starfandi fjármálastjóri hjá strætó sem að alltaf sé ekki að verða það er sennilega meira en ár síðan að hún hvarf til annarra starfa. Ég held hún sé fjármálastjóri hjá slökkviliðinu ef ég man rétt. Ástæðan fyrir því að það er ekki búið að ráða í starf fjármálastjóra er það að framkvæmdastjóri hefur gegnt þessu starfi og það er svona verið að skoða, eins og þið vitið, það er verið að skoða varðandi framtíðar skipulag á þessum ágætu samlögum okkar og það er nú líka verið þannig að það hefur verið miklar aðhalsaðgerðir hjá strætó vegna þess að það hefur ekki verið mikill auka peningur þar til og þau mátu það sem svo að fjármálasviðið og framkvæmdastjóri myndu geta sinnt þessum störfum allavega tímabundið og það var samþykkt í stjórninni. Svo kemur fram þessi athugasemd frá innri endurskoðun og það er svo sem ekki búið að taka ákvörðun í stjórninni hvort að það verði gerða kröfur að það verði ráðið í starf fjármálastjóra. Heldur það kannski verið að skoða bara hvernig þessi mál koma til með að þróast og meðan að
þau telja það bæði framkvæmdastjóri og þeir sem eru á fjármálasviðinu að þetta gangi með þessum hætti að þá það kannski eitthvað sem að verður ekki mikið breyting á og þetta var nú fyrir COVID sem að þetta gerðist. Nú eins og við höfum farið yfir hér nokkru sinnum í bæjarstjórn Mosfellsbæjar og þau auðvitað vitið að þá alltaf algjört tekjufall í strætó við COVID út af þeim takmörkunum sem hafa verið settar og fyrir utan það bara að samfélagið í algjörum hægagangi. Þannig að við erum að horfa fram á mjög mikla sparnaðar aðgerðir ef það hægt, ef það kemur ekki til auka fjármagn. Þannig að stuttasvarið þá það að það er ekki búið að taka ákvörðun það hvort það verður ráðið aftur í fjármálastjóra stöðuna að svo komnu máli. Já, það var þetta mál. Forseti gefur orðið laust en þá þessa fundargerð og það voru 6 mál dagskránni. Já, Sveinn Óskar, þú ert bara að beina aftur orðið. Er það mál 3 aftur? Nei, áfram málið þarna, já 3, já. Mál 3. Já, það já, takk fyrir forseti. Þetta var góð yfirferð og ég þakka fyrir hana. En þegar maður les þessa greiningu hjá Deloitte, þá virðast þeir kannski benda á þá sýn sem að uppi að hvað mikið strætó þarf að taka að sér á næstu árum, þá væntanlega við að þetta borgarlínuverkefni og allt þetta, að það sé svona framtíðarsýn hjá strætó að stækka og umsvifin aukast og eins og ég skil það í ljósi þessar skuldbindingar sem eru framundan, að þá væri skynsamlegt að fara að ráða en reiknar með að þetta komi á dagskrá innan tíðar aftur eða bara eru þrengingarnar það miklar að þið sjáu ekki fram á að þetta náist enda saman til þess að dekka stöðuna? Ásgeir, það eftirleitt spurningu til þín. Takk fyrir það, forseti. Ég sé ekki fram á að það verði ráðið í stöðuna á allra næstu misserum og ég tel nú að áður en það kemur til frekari verkefna strætó sem að lítur þá að ef þegar fyrstu áfangar borgarlínu verða teknir í notkun að þá náttur að ákveða hvernig það fyrirtæki verður samansett. Þetta verður ekki eins og hefur komið fram áður 2 kerfi og væntanlega verður þetta bara 1 fyrirtæki og ég gerir ráð fyrir því að það verður nú komið niðurstaða í þessa umræðu sem að mögulega samnýtingu eða hvað við getum kallað að þau renni eitthvað saman þessi byggðasamlög sem að við erum að reka hérna og meðan að þetta gengur svona þá mjög freistandi fyrir stjórn strætó sem að að horfa í hverja einustu krónu og velta við hverjum einasta steini til þess að reyna að minnka allavega það að það þurfa að skera niður þjónustu á þessum síðustu vestu að þá mjög freistandi að það verði ekki ráðið í þessa stöðu og ég ger ekki ráð fyrir því á næstu misserum. Ef það svarar spurningunni. Já, umræðum lokið þetta mál en bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið annað mál, það að segja mál nr. 2, ekki rétt? Gjaldskrá 2021. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Takk fyrir, forseti. Það gjaldskrár hlutin á fundunum. Það var dagskrárliður nr. 2 og þar við að gera ráð fyrir 2,5% hækkun á gjaldskrá og spurning mín þá aftur til Ásgeir Sveinssonar sem okkar fulltrúi í strætó. Þetta bara rétt til að dekka verðlagsþróun eða það að sjá að þessi hækkun sé að hjálpa mikið við það gat sem komið? Ég get nú ekki ímyndað mér að það nái því en bara þessi umræða sem hefur þá átt sér stað hjá strætó hvort að þessi hækkun, hvernig sjáu þið hann að kikka inn í fjárflæðið og stöðuna eins og og væntanlega framöndan? Hversu vel, Ásgeir? Takk fyrir það. Nei, þessi 2,5% svo sannarlega ekki nóg til þess að dekka gatið í strætó á næsta ári
En það sem í gangi á Strætó og það er ný gjaldskrá sem við erum að fara að innleiða á árinu 2021. Henni seinkar því miður örlítið. Þannig að það sem við erum að gera með þessu að þetta í rauninni bara þessi við getum sagt bara vísitöluhækkun sem þessi 2,5% sem það bara sem sagt inn í núverandi gjaldskrá og vonandi tekur nýja gjaldskrá en gildi á vormánuðum 2021 og þar verða talsvert mikla breytingar og mjög spennandi það sem verið að innleiða þar. En þetta bara til þess að svona til þess að halda í rauninni vísitöluna og þá minnka það að við séum ekki komin, minnka skaðan við það að við séum ekki komin með nýja gjaldskrá í gagnið áramót eins og kannski var stefnt að svona í upphafi en það hefur vegna ýmsa ástæðna þá tefst það aðeins. Þannig að þetta bara vísitöluhækkun sem að dekkar ekki gatið fyrir árið 2021. Já, umræður lokið annan, mál með 2, orðið ennþá laust þessa fundargerð frá Strætó. Það í kveðið sem ekki frekar ljós, þá hún lögð fram. Þá förum við aftur í SSH. Það eru 3 fundargerðir í röð frá þeim. Tökum þá næst númer 503 hjá SSH. Þessi fundur var haldinn 23. september síðastliðinn. Forseti gefur orðið laust þessa fundargerð. Það kemur enginn hér upp á í spjallinu við orðið, þannig að umræðum lokið þá fundargerð og hún lögð fram. 2 dögum seinna var haldinn næsti fundur. Fundað mjög örtana, það var 25. september. Það var fundur númer 504 og forseti gefur orðið laust. Það kveður sér engin ljós og þá hún lögð fram. Síðan liðu 3 dagar og þá var haldinn fundur í Samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, SSH, 28. september, það er fundur númer 505. Ég gef orðið laust, kveður sér engin ljós og þá hún lögð fram. Og þá var ennþá einn fundur, 506. Það var fundur sem var haldinn 1. október síðastliðinn og forseti gefur orðið laust. Það kveður sér engin ljós og þá var sú fundargerð lögð fram. Og síðasta fundargerðin sem tökum fyrirgefðu bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson, þú varst að biðja orðið. Er það ekki rétt? Já, þú ert að biðja orðið fundargerð SSH númer 506, er það rétt? Já, þessa síðustu fundargerð frá SSH. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti. Að ræða fund sem haldinn 1. október 2020 og það liggur beinast við að spyrja Harald þetta. Þarna kosið stjórn nýs OHF fyrirtækis af hálfu fulltrúa Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þetta fá að vita hvernig stjórnin skipuð þó að það nú verið birt í eitthvað í fjölmiðlum, en af því að við erum undir þessum fundargerð að þá spurningin þessa stjórn Betri samgangna OHF sem Borgarlínan á að falla væntanlega undir. Þarna nefndur bæjarstjóri Garðabæjar, hann væntanlega verður tilnefndur sem varamaður stjórnar Betri samganga. Með leyfi forseta ef ég vitna áfram. Ólöf Örvarsdóttir, sviðsstjóri framkvæmda og umhverfissviðs, skipulagssvið Reykjavíkur og Hildigunni Hafsteinsdóttir, lögfræðingur SSH. Nú getur bæjarstjóri upplýst aðra sem að sitja í Betri samgöngum OHF. Já, Haraldur Sverrisson, það var beint spurningu til þín. Gjörðu svo vel. Sko, þetta þannig að það eru 6 í stjórninni, 3 skipaðir af sveitarfélögum og 3 af
ríkinu. Og þetta var sem sagt tilnefning sveitarfélagana, eins og þú fórst yfir, Sveinn Óskar, sem kemur hérna fram í þessu blaði. Ef ég man rétt þá var tilnefning ríkisins Árni M. Mathiesen sem yrði formaður stjórnar, fyrrverandi samgönguráðherra, Eyjólfur Árni Rafnsson líka í stjórnina sem formaður Samtaka atvinnulífsins og ég held alveg örugglega Guðrún Ögmundsdóttir, sérfræðingur eða skrifstofustjóri í fjármálaráðuneytinu. Ég man ekki hver var varamaðurinn. Og ég held að þetta sé rétt munið að hafa mér hinn nöfnin. Já, orðið laust en þá þessa fundargerð. Varst þú að biðja orðið aftur, Sveinn Óskar? Já, forseti, takk fyrir. Eina sem ég var að velta fyrir mér, ég átta mikið. Í fyrstu dagskrárlið sagt að Gunnar Einarsson jafnframt til þessum varamaður stjórnar betri samgangna OHF og svo Ólöf og Hildigunnur. Það eru bara 2 og 1 vara, þannig að það hlýtur einhver að koma annars stað frá sveitarstjórnar megin til viðbótar. Þannig að átti ekki að vara formaður stjórnar betri samgangna. Ég er bara að spyrja út í orðalagið hérna, því að þetta bókaldi gengur ekki upp, Já. Spurningar gjör svo vel, Haraldur. Jó, þetta bara prentilla henni fundargerðarspil. Þetta á að vera varaformaður stjórnar. Gunnar Einarsson verður varaformaður stjórnar betri samgangna, Árni M. Mathiesen formaður. Þessir 3, Gunnar Einarsson, Ólöf Orvarsdóttir og Hildigunni Hafsteinsdóttir eru sem sagt aðalmenn stilendur SSH og þar af Gunnar Einarsson þá varaformaður og svo varamaður, einn varamaður Ármann Ólafsson bæjarstjóri í Kópavogi. Já. Getur forseti lítið svo að þetta mál sé útrætt hér? Já, þetta voru 2 mál þarna. Hinn lífið var önnur mál. En þessi fundargerð lögð fram. Fundargerð frá SSH frá 1. október, nr. 506. Þá komið að síðustu fundargerðinni á þessu fundi. Það stjórnarfundur í Sorpu sem var haldinn 25. september síðastliðinn. Fjarfundur á Teams stendur hér og þar voru 5 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust og Sveinn Óskar, þú beðið orðið, bæjarfulltrúi. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti. Þetta svona ágætt yfirferð hérna. Ein spurning, 3. dagskrármál, forseti, dómsmál í AVF á hendur samlaginu. Er þetta að fá á þess að sé brotin trúnaður einhverja innsýn inn í þetta mál? Þetta greinilega eitthvað tengist byggingu og gæju frá okkar fulltrúa í Sorpu, Kolbrún Þorsteinsdóttir. Takk. Beitt spurningu til þín, Kolbrún, gjörðu svo vel. Kolbrún, bæjarfulltrúi, Þorsteinsdóttir. Já, takk. Við rauninni þá fékk stjórn Sorpu bara yfirferð frá Haraldi Flosa stöðuna á þessu máli. Þetta náttúrulega, já, þetta varðar byggingu gas í Argerðarstöðurinnar og þetta er náttúrulega bara, þetta er rauninni bara sem sagt, staðan á því hvar þetta er statt, þetta dómsmál er statt, en ég er ekkert að ég get eiginlega ekki farið yfir þetta, ég er ekki með gögnin fyrir fram að mig þetta, sem sagt, málið og hvaða sem sagt, ég get rauninni ekki farið í það í smáatriðum, þetta er bara, við fengum ekki, sem sagt, okkur voru sýnt þetta minnisblað, en ég hef það ekki í höndum, þannig ég get eiginlega ekki farið ítarlega yfir málið eins og hvar það er statt akkurat núna.
Já. Orðið ennþá leyst fundargerð Sorpu frá 25. september. Það biður enginn orðið og þá hún lögð fram. Jú, forseti, ég ætlaði bara... Já, fyrir ekki að það komið hérna, Kolbrún, þú vilt ræða eitthvert mál þarna? Já, af því að reyni stóra málið eða stóra verkefni okkar í Sorpu er fjárhagsáætlunin fyrir næsta ár, eða næstu 3 árin og þannig að mér fannst, ég var reyni bara búin að gleyma þessu máli við fáum annars lagið alltaf varðandi IAVF, málsóknina gegn Sorpu vegna byggingu gas- og jarðgerðarstöðvar og það útboð og en að því að stóra verkefni okkar er að loka fjárhagsáætluninni og það ætlar bara að reynast þrautinni þyngri því að þetta náttúrulega hangir allt saman með urðunarstaðinn og útflutninginn og gjaldskrár og samtal við atvinnulífið og þetta er gríðarstórt verkefni og málið náttúrulega fjárhagsáætlunin er búin að fara fyrir eigendavettvang og hún er send aftur tilbaka til stjórnar. Við erum búin að funda einu sinni, verður aftur fundað á morgun varðandi fjárhagsáætlunina og ég held ég þurfi að fá bara gera grein fyrir því að hver staðan er akkurat núna, segja frá því að við erum baráttan snýst gjaldskrárhækkanir, það að við mögulega senkum því að fara á stað með útflutning kannski biðja Harald að fara aðeins yfir þetta með ykkur, hann er líka jafn mikið inn í eins og ég varðandi það sem samtalið sem fór fram á eigendafundi þannig að þetta er svo gríðarlega stórt mál og varðar okkur Mosfellinga og eins og áður þá er þetta nánast samtal á milli Mosfellsbæjar og Reykjavíkur enn og aftur erum við að berjast svolítið við stærsta eigandann við Reykjavíkurborg varðandi það að þetta eigendasamkomulag haldi örugglega þannig að ég kannski bið þig Haraldur að fara koma aðeins inn í þetta og kannski gerir grein fyrir þessu frá svona dyrum eiganda hvernig þið sáu þetta fjárhagsáætlunina og eigendasamkomulagið á það haldi örugglega. Já, Lóvísa, varst þú búin að biðja orðið hérna? Já, og kannski að ég beri fram spurningu áður en Halli svarar. Já, gjör svo vel bara. Lítur út fyrir það að þurfum við að koma enn meiri peningur frá sveitarfélögunum í formi eigin fjárframlags inn í Sorpu. Er það eitthvað sem þið eruð að skoða núna? Já, Haraldur Sverrisson, ef við beðum orðið, gjör svo vel, Haraldur. Já, var búin að beðum orðið, en sendið ávart bara á Þóru. Hún stjórnar ekki fundinum, það gerir þú forseti. En já, ég veit ekki, hvað ég var að segja þetta flesta Sorpumál eða þennan urðunarstaði Álfsnesi. Þetta er bara eins og kom fram þegar var við að ganga frá eigendasamkomulagi nú í sumar. Þar var tekin ákvörðun það að hætta að urða í Álfsnesi í áföngum fram til ársins 2023. Þá verði hætt að yrði urðun endanlega hætt og urðun lífræns heimilisúrgangs myndi taka enda á næsta ári. Það kom skýrt fram þá þegar þetta eigendasamkomulag var gert að þetta myndi kosta peninga. Það kostar peninga að hætta að urða. Það er ódýrasta leiðin að meðhöndla úrgang að grafa hann í jörðu. Það krefst einskis tækjabúnaðar nema grafa holu og bakkan sem hvort sem gert og síðan raða bökkunum í holuna og grafa yfir. Þetta er ódýrasta lausnin við meðhöndlun úrgangs. En þetta er hins vegar lausn sem er ekki lengur á dagskrá, er búið að banna og hefur síðan valdið okkur, Mosfellingum, miklum óþægindum í gegnum tíðina og við höfum ekki nokkra þolinmæði. Hún er þá löngu farin, sú þolinmæði sem við höfum fyrir því að þarna verði áfram urðað fyrir okkar sjónum og okkar vitum
fyrir utan náttúrulega bara sko samfélagslegu ábyrgðina sem felst í því að halda áfram að urða úrgang sem að ekki mikil. Þetta kom alveg ágætlega skýrt fram í sumar að þetta myndi kosta peninga. Síðan þegar að það útvatnaðist í fjárhagsáætlun Sorpu sem kallar á gjaldskrárhækkanir því að starfsemi Sorpu eða öllu heldur sko meðhöndlun úrgangs þarf að standa undir sér. Þá runnu 2 grímur á suma að sumum sveitarfélögunum, sérstaklega Reykjavík, sem voru bara ekki tilbúin til þess að standa fyrir því að tilkynna eða presentera eða framkvæma hækkanir á gjaldskrá Sorpu. Gjaldskrá Sorpu á við marga aðila. Sveitarfélögin einn aðilinn, þar að segja við borgum fyrir meðhöndlun úrgangs hjá Sorpu. Það eru gjöldin sem við greiðum þangað og svo líka atvinnulífið sem borgar líka fyrir meðhöndlun úrgangs og það þegar að í ljós kom að það kostaði töluvert mikið meira að flytja át úrgang eða svo í framtíðinni kannski að byggja brennslustöð á brennan heldur en að urðan, það sem ekki getur farið í gæju, það þóttu mönnum mjög erfitt að horfast í augu við. Og lausn Reykjavíkurborgar var bara svo að fresta þessu öllu saman, taka eigendasamkomulagið upp og fresta því að hætta urðun og þetta væri bara alltaf dýrt og sérstaklega á þessum tímum og því þurftu bara að hundsa eigendasamkomulagið og fresta því að flytja út og halda bara áfram að urða og þess vegna búið til nýja rein og hækka engar gjaldskrár. Og bara satt best að segja voru bara töluvert mikil átök á eigendafundum Sorpu milli Mosfellsbæjar og Reykjavíkurborgar vegna þessa. Hinn sveitarfélögin ekkert voðalega mikið að blandast inn í þessu umræðu. Finnst bara ágætt að sitja hjá við hana. En það var allavega alveg skýrt tekið fram að fulltrúi Mosfellsbæjar á eigendavettvangi Sorpu að það kemur ekki til greina að lengi eitthvað í líftíma urðunarstaðins í Álfsnesi. Við varum búin að ganga í gegnum slíka umræðu áður og myndum ekki ganga í gegnum hana. Og það verður niðurstaðan. Það verður ekki lengt í því. Ég held að við séum búin að koma því þannig fyrir að það mun ekki vera meirihluti fyrir því á eigendavettvangi Sorpu og ekki heldur í stjórn Sorpu. Þetta muni kannski einhverju leyti þýða einhverjar tilfærslur milli ára í urðun á Álfsnesi. Það verður urðað eitthvað meira á árinu 2021 en að móti minna á árinu 2022 og 2023 til þess með einhverjum hægt að geta tekið þessar gjaldskrárbreytingar í einhverjum áfengum. En ég held að það sé alveg ásættanlegt fyrir okkur Mosfellinga og ég held að sé búið alveg að tryggja það. Það kemur það mér mjög óvart ef að á nú vera funduröldi á mánudaginn að það kemur aftur fram einhver svona tillaga þetta. Og ég gagnrýndi það, alveg rétt að það komi hér fram, ég gagnrýndi það á eigendafundi Sorpu að það svokallað fjármálateymi sem að vinnur ægilega að fjármála eða öllu heldur rekstraráætlun fjárhagsáætlun Sorpu og þar eru 2 starfsmenn Reykjavíkurborgar og 1 starfsmaður Sorpu. Það að segja að það fyrrverandi fjármálastjóri Reykjavíkurborgar, starfsmaður Reykjavíkurborgar í dag í sérstökum verkefnum og svo annar starfsmaður fjármáladeildar sem í þessu fjármálateymi og ég gagnrýndi það svolítið harkalega að mér fyndist að fjárhagsáætlun Sorpu var ekki unnin af Sorpunni í sveitarfélögunum, heldur var hann unnin af Reykjavíkurborg. Í þeim tilgangi að koma sjónarmiðum Reykjavíkurborgar sem best til skila. Það voru ekkert allir ánægðir með þessu ummæli mín. En svo verður það bara að vera. Þetta mín tilfinning og mín skoðun, en ég hef þá trú að það sé búið að ræða þetta þannig að það mun ekki valda Mosfellsbæ frekari búsíum, en gjaldskrár Sorpu munu hækka.
og í allt öðrum tölum heldur en verðlagshækkun. Og það bara vegna þess að það að meðhöndla úrgang með þessum hætti, það kostar meira. Og það verða allir að taka þátt í því, bæði sveitarfélögin sem og atvinnulífið. Já, orðið þetta var nú mál nummer 2 á þessari fundargerðstorpu sem var verið að ræða. Kolbrún, varst þú að biðja orðið aftur núna? Já. Ég var reyndar aðeins undan. Já, það Sveinn Óskar undan. Við tökum þetta eftir þeirra að gera svo vel. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Takk, forseti. Mál 2. Ég þakka bæjarstjóra sérstaklega fyrir að hafa fjallað svona ítarlega þetta. Mjög gott og ég fagna því. Það sem maður velti fyrir sér í þessum átökum sko að það er náttúrulega enn og aftur þá rekst maður alltaf á þessa fjárhagslegu hlið og hann nefni það að þetta gjaldskrárnar muni að hækka upp fyrir þróun vísitölu langt yfir það væntanlega sem að kemur sjálfsagt ekkert óvart. Þess að ég held að almenningur og allir verða að átta sig á hvað kostar að vera með rusl. En bara út af þessum punkti frá bæjarstjóra þá spurningin meðal annars út af þessu fjármálateymi sem hann gagnrýndi og ég skil það líka mjög vel. Og ég fagna því að hann skuli taka svona vel á þessu. Að þá spurningin, eitthvað komið í ljós, eitthvað næmnisgreining eða sér hann eitthvað fyrir sig að þetta teymi muni skila einhverju sem sýnir, já við þurfum að hækka þetta og þá lokast þetta gat eða þá getum við farið úr útflutningin eða þá getum við farið að brenna. Ertu að sjá þessa þróun? Munum við sjá eitthvað þetta úr þessu teymi? Einhverja sko konkrét upplýsingar það hvernig leysa málið bara og bara breinleis bara þetta þarf að hækka svona til þess að það náist. Já, Kolbrún, þú ert reyndar næst að beina spurningu til Haraldar, spurningu hvort þú komir áður. Já, ég hugsi, ég geti líka bara svarað þessari spurningu varðandi það sem að Sveinn Óskar að tala um þessar lausnir og hvað sko það er náttúrulega ennþá verið að horfa í útflutningin og hann mun planið samkvæmt öllu að hefja útflutning á því sorpi sem að verður selt til brennslu erlendis. Það verið að skoða inn á borði ráðherra sem sagt varðandi það hvernig við leysum málin brennslu eða ekki brennslu af því að þetta svo gríðastórt mál að vera með 85% af öllum úrgangi landsins hér á höfuðborgarsvæðinu og hvernig þessi hringrás verður farin að virka sem best, þar að segja að gas- og jarðgerastöðin að urða óvirkan úrgang og síðan það sem þarf að brenna eða selja út til brennslu. Best væri náttúrulega að við gætum að það væri hægt að leysa þetta þannig að við fyndum núna stað eða fengist staður undir það að urða óvirkan úrgang og að við gætum brennt, að finna einhverja lausn á því hvernig hægt að brenna úrgang sem þarf að brenna hér í okkar landi eða urða það annar staðar þar sem að veldur ekki skaða. Þannig að sko ég held að þetta fjármálateymi sem að nú kemur að fjárhagsáætlun Sorpu sé kannski ekki að fara að leysa akkurat þennan hring sem við þurfum sannarlega að leysa. En allar tillögur teymisins miða núna því að við séum að fara í útflutning. Og samkvæmt öllu plani og samkvæmt eigendasamkomulagi þá náttúrulega gerum við áætlunina samkvæmt því. Ef þetta svarar spurningunni. Já. Næstur mælendaskrá Haraldur. Mér langar bara aðeins að bæta við að því við erum akkurat að tala þessa áætlun að við
sáum það, við vinnum þetta náttúrulega mjög mikið saman, ég og Haraldur, og veitir ekki af að við séum algjörlega tvö í sig af fullum þunga, af því það er náttúrulega komið ljós enn og aftur að Reykjavíkurborg sýnir mátt sinn og megin í þessari vinnu og ætla sér að hefði helst viljað urða bara áfram og það er náttúrulega líka töluvert mikil pólitík í þessari áætlun, ég meina á að hækka gjaldskrár eða ekki að hækka gjaldskrár og hvað finnst fólki það og annað slíkt og síðan kom það reyndar á daginn að samkvæmt lögum þá bara verðum við að hækka gjaldskrár og þá kom líka ljós að Sorpa hefur ekki hækkað gjaldskrár hjá sér í langan tíma. Þannig að þetta kannski líka mun skýra það að það verði hækkaða gjaldskrár töluvert mikið núna til að standa að hluta til undir þessum kostnaði. En hvort að ég svara spurningu Lovísu hvort að sveitarfélögin sé að fara að leggja meira fé inn í samlagið, þá samkvæmt þeirri áætlun sem liggur fyrir núna að þá á ég ekki vona því að það verði gert. Já, Haraldur er næstur mældarskrá og síðan Lovísa, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, bara eftir að útskýra þetta, ég gerði athugasemdir við þetta fjármálteymi, þetta allt saman mjög góðir starfsmenn, fært á sínu sviði, það ekki verið að gagnrýna það, en það sem ég gagnrýndi var það að vegna þess að það voru lagðar fram ákveðnar sviðsmyndir á þessum eigendafundi fjármálteymisins lausn málsins og eins sviðsmyndin var að halda áfram að urða og að hækka ekkert gjaldskrár. Þá bara gaf mér þá, ég held að allir eða flestir hefur gert það líka, að sú tillaga myndaðist ekki hjá fjármálateyminu, en það var það ekki Sorpu, var það ekki sérstaklega gott fjármálalega fyrir Sorpu að hækka engar gjaldskrár. Það var fyrst og fremst stefna Reykjavíkurborgar sem kom fram í tillögu fjármálateymisins. Og mér finnst það óeðlilegt að fjármálateymi sem er búið til af hálfu sveitarfélagana sé að kynna og presentera stefnu eins sveitafélags í samlaginu sem þó reyndar stærsti eigandinn. Og ég gerði athugasemdir við það á þessum fundi og fékk nú ekkert sérstaklega góða kveðjur frá sumum fyrir það. Þannig að það sé sagt. En líka bara í framhaldi að sem Kolbrún nefndi, að það nákvæmlega þetta sem að núna ég sé búið að koma að ramma vinnu þessa teymis inn í þágu þess að taka réttar ákvarðanir og nákvæmlega sem spurður Sveinn Óskar að það er einmitt að greina nákvæmlega fjárþörfina og þörfina þá á gjaldskrárhækkunum í einstökum efnisstraumum. Og það er það sem á þá að kynna á næsta eigendafundi Sorpu og ég hef fullt að trúa því að það verði faglega að því staðið. Og líka í framhaldi sem að Lovísa spurðum eigendaframlög og Kolbrún svaraði, nei, það hefur engin umræða við að leggja félaginu til auki fé með stofnframlögum, en auðvitað með hækkun gjaldskráa þá munu sveitarfélögin borga meira til Sorpu, því þau borga í formi þess magns sem þau leggja inn í samlagið. Þannig að það er alltaf rekstrarfé og stendur undir rekstrunum á hverju ári. Lovísa Jónsdóttir bæjarfulltrúi, þú ert næsta mældarskrá, gjörðu svo vel. Já, ég ætlaði nú að inna eftir því sem að hafði ekki verið svarað með auki framlag sem er búið að svara núna, en kannski ástæðan fyrir því að ég spurði út í þetta er að það var bara fyrir viku síðan verið að fjalla það í Morgunútvarpi að það væri komin einhver 100 milljón króna framúrkeyrsla aftur í Sorpu. Og mér fannst ég ekki verið að sjá það neitt það inn til okkar og það er nú eiginlega þess sem að ég var svona að velta þessu fyrir mér hvað rök eru fyrir þessu fréttaflutningi og ef að þetta þá myndi ég gjarnan vilja að við fengjum að vita því fyrir en síðar nú er nýbúið að þurfa að leggja til ansi mikið auka fé og ef að þetta er eitthvað gat sem er búið að myndast umfram það sem að bara gjaldskrárhækkanir þurfa að dekka að þá væri gott að vita það sem fyrst.
Getið þið brugðist við þessari spurningu, Lóvísu, Haraldur eða Kolbrún? Ég er búin að biðja orðið. Hvað segir þið? Ég er búin að biðja orðið. Þú ert búin að biðja orðið, já, gjör svo vel, Haraldur. Ég hef ekki heyrt neina morgun útvarpsumræður fjármál Sorpu. Veit ekki hvers eðlis það en ég hef heldur ekki heyrt neina svona vangaveltur. Ég veit ekki annað en það upplegg sem var kynnt í sumar standi, það stendur undir þeim rekstri sem það átti að standa undir. Síðan það hitt verkefni sem það að verða með þetta, það breytingar sem að verða á framleiðsluferlinu hjá Sorpu, að hætta urða og í staðinn að flytja út brennandi úrgang og svo vonandi í framtíðinni að við getum byggt okkar eigin brennslu hér á Íslandi og gengið frá okkar málum algjörlega sjálf. En ég hef ekki heyrt neitt 100 milljóna gat inn, ég veit ekki hvort að Kolbrún heyrt það, hún bregst á við ef svo Já, þetta allavega búin að vera góð umræða þetta risastóra mál og mikilvæga. Má ég aðeins grípa boltan frá það sem bregðast við þessari spurningu frá Lóvísu þá? Já, takk. Já, gjör svo vel, Kolbrún. Já, kannski bara einmitt að ítreka það sem að bæjarstjóri sagði varðandi einmitt þessar gríðarlegu breytingar sem að starfsemi Sorpu að fara í gegnum núna. Og ég hef ekki heyrði ekki þetta útvarp, þetta umtal sem sagt í útvarpi Sorpu, ég veit ekki það, en þessar áætlanir okkar útflutning, það náttúrulega kosta og það er áætlanir sem við erum að leggja upp núna með og það er eins og við erum búin að koma fram áður að ódýrast að moka hann í holi. Það var dýrt að byggja þessa gas- og jarðgerðarstöð og þá fer kíló eða lífrænum úrgangi upp úr bara varandi vinslun á meðhöndlun á þeim úrgangi bara töluverð krónuhækkun á meðhöndlun á þeim úrgangi og þegar hann fer í gegnum gas- og jarðgerðarstöð í staðinn fyrir að fara beint ofan í holu. Þó svo að við náttúrulega sáum líka fram á að ef það þyrfti náttúrulega að moka aðra holu eða aðra rein sem myndi kosta örugglega 700-800 milljónir að gera það. Þannig að en þetta kostar allt saman og þessar breytingar sem við erum að fara í gegnum núna og nýjar áætlanir og þá held ég bara bendi bara á það, alveg svo Sveinn Óskar bendi á líka áðan að það bara í dag, það kostar að meðhöndla úrgang, þetta er risastórt umhverfismál og við erum hjá Sorpu að reyna að fylgja lögum og reglum hvað það varðar og erum bara einhvern veginn að kúveltast í þessum breytingum inn í einhvern veginn í miðju og þurfum svo að sjá fram á þetta aðhaldi í rekstrinum og sveitarfélögin eins og þau standa fram fyrir núna. Þannig ég ætla að vona bara að okkur takist þetta að halda þessum áætlunum að hefja útflutning og ná þessum hring sem að mig langar til að sjá að verða veruleika sem allra fyrst, hvernig við meðhöndlum úrganginn á höfuðborgarsvæðinu. En það er eitt risastórt mál í þessu sem við verðum að koma áfram og þar eru stærstu sveitarfélögin, Kópavogur og Reykjavík, sem eru algjörlega á skjön við restina af sveitarfélögunum sem eru inn í þessi byggðasamlagi, en hvernig við flokkum úrganginn frá heimilum. Það er eitt risastórt mál sem að Kópavogur ákveður að fara einhverja allt aðra leið sem kostar Sorpu gríðarlega miklu peninga. Reykjavíkurborg fer líka aðra leið sem langdýrasta leiðin. Ég sé restina af sveitarfélögunum erum að fara eftir ákveðnum stjórnar Sorpu það hvernig við meðhöndlum úrganginn. En við erum að gera þetta á 3 vegu og getum ekki náð samkomulagi inn í stjórninni og þess að 2 stærstu eigendurnir sem virðast alltaf að fara að keyra áfram í sitt hvor áttina og annars leið alltaf að tala þetta byggðasamlega niður en á meðan að 2 stærstu eigendurnir geti ekki einu sinni tala saman hvernig á að gera þetta og þá náttúrulega kostar það peninga og það þarf að koma áfram til skila. Kolbrún, þú ert aðeins komin út fyrir spurninguna. En ég vil svo á að umræðum þessa fundargerð sé lokið. Þetta var nú síðasta fundargerðin og Þá segja forseti að ræðan var mjög góð. Hvað segirðu? Fyrirgefðu. Ég vil samt segja að ræðan var mjög góð. Já, heyrðu. En þetta ekkert annað eftir en að þakka fundarmönnum fyrir fundarsetuna
Það verður boðað til næsta fundar eftir 2 vikur. Það miðvikudagurinn 28. október næstkomandi klukkan 4:30. Það fyrirsjáanlegt að það verði fjarfundur líka. Við lifum þannig tíma, því miður. En ég ætla nú að þurfum við ekki að samþykkja fundargerð svo? Jú, við hefðum það þannig að við vorum búin að finna verklag að ekki sagt að fyrst fá 2 bæjarfulltrúar. Það er þá Lofís og Kolbrún ekki rétt, 1 frá meirihluta, 1 frá minnihluta, er ekki samkomulag um það. Og eingöngu þær til þess að leiðrétta og síðan gera þeir athugasemdir ef einhver eru og Þóra sendir síðan á alla og við þurfum að innan ákveðina tímamarka að samþykkja sem þetta skrifa bara staðfest. Við fáum ekki að sjá fyrir en endalega gerð. Það er eingöngu þá Lofís og Kolbrún sem sjá það. Var það ekki svona slátt að hafa þetta þannig? Hvað er annars í sloppinu það? Já, ég er sloppin á bæjarstjórnarfundi. Ég er bara í bæjaráðinu í þessu. Já. Helvíti heppin maður. Ég þarf líka sko. Ég veit að þú ert svo óheppin, þú er bara skiptum flokk, komdu yfir til mín bara. Já, hann áblás. Herðu, nú ætla ég að hefja mjölnu á loft, þakka ykkur kærlega fyrir fundarsetuna og ég segi fundið slitið. Takk fyrir.